très beau chant, hein ? Roto i tāʻu ʻere. Roto i tāʻu ʻere, fātata Ietu, e ʻia haʻapiʻi au i te taiā, ineine noa ʻoia i te tauturu mai, roto i tāʻu ʻere rahi. Roto i tāʻu ʻere rahi, roto i tāʻu ʻere rahi, e tāmāhanahana nōʻu, roto i tāʻu ʻere rahi. Roto i tāʻu ʻere, ʻua Ietu, ʻamo tāʻu hopoiʻa, nā te ʻēʻa, e ʻono i tōʻu ʻoto, hīmene ʻāpī, roto i tāʻu ʻere rahi. Roto i tāʻu ʻere rahi, roto i tāʻu ʻere rahi, e tāmāhanahana nōʻu, roto i tāʻu ʻere rahi. Roto i tāʻu ʻere, nāna e turu, e pāhono ʻoia, ʻia piʻi atu vau, hiʻo aroha mai, ʻo te hiʻa mau, roto i tāʻu ʻere rahi. Roto i tāʻu ʻere rahi, roto i tāʻu ʻere rahi, e tāmāhanahana nōʻu, roto i tāʻu ʻere rahi. Māuruuru, Mon ami le pécheur. Je suis venu pour toi, mon ami le pécheur. Je suis venu mourir sur la croix pour te sauver. Je suis venu pour toi, mon ami le pécheur. Je suis venu mourir sur la croix pour te sauver. Accepte-moi, ami, je transformerai ta vie en une lumière. Ta vie en une lumière d'amour et Merci. Nous allons maintenant nous lever et chanter ensemble ce chant-thème, Restaure mon âme. vous invite à la prière. Voilà. Prions Dieu. Notre Dieu, notre Père qui es aux cieux, nous voulons te remercier encore une fois pour la joie que tu nous donnes à chacun d'entre nous de pouvoir nous tenir devant le trône de ta grâce. Merci parce que pendant toute cette journée, tu as été avec nous. Tu nous as gardés, tu nous as donné du travail et tu as permis que nous puissions nous rendre dans ta maison pour pouvoir encore enfin écouter ta parole. Merci Seigneur pour nos serviteurs, les pasteurs, qui permettent de partager, Seigneur, ta parole, être des messagers pour chacun d'entre nous, afin que nous puissions bénéficier de tous ces enseignements qui viennent de toi. Seigneur, tu nous vois dans notre état et nous voulons, Seigneur, te remercier parce que tu ne nous abandonnes pas. Tu veux que nous puissions venir à toi pour pouvoir te ressembler. Continue encore à nous accompagner pendant cette soirée par ton esprit, afin que nous puissions être à l'écoute de ta parole. Merci Seigneur pour tous les invités qui sont arrivés ce soir, pour tout ce monde, Seigneur, qui désire, Seigneur, écouter ta parole. Sois auprès de chacun d'entre nous, bénis chacun d'entre nous pendant toute cette soirée. Pardonne encore nos erreurs, nos péchés. Au nom de Jésus que nous t'avons prié. Amen. Jean-Noël, bonsoir. Merci, mon frère, d'être présent encore ce soir. Et on voit, Seigneur, que le résultat de tes discours, eh bien, amène de nouvelles personnes encore ce soir. Qu'elles soient bénies. À vous tous qui êtes présents ce soir, si vous êtes là, c'est qu'il y a un intérêt, n'est-ce pas ? Il n'y a pas d'intérêt ? Ah bon, enfin, j'espère que Jean-Noël va vous réveiller alors. Bien. Hein ? Ça veut dire que la radio Cocotier marche bien. Et il y a des gens qui viennent de tous les districts à côté, sans être adventistes, sans être, on va dire, chrétiens, croyants, et pas encore disciples. À vous tous qui êtes là, qui faites un effort pour venir, quand on vous regarde, tout le monde a l'air d'être heureux. Parce que nous savons que le message que nous allons recevoir, c'est pour nous faire du bien. C'est pas un message économique, c'est pas un message politique, c'est un message de Dieu qui s'adresse à tout le monde. Et aujourd'hui, nous avons tous besoin d'entendre plutôt la parole de Dieu que la parole des hommes. Nous allons tous, on va dire, écouter notre ami Jean-Noël, qui fait un effort pour venir de temps en temps, on va dire, nous secouer un peu, parce que nous en avons besoin. Et nous te disons, frère, merci, et de continuer encore avec peut-être plus de tonus encore, si c'est possible. Mais jusqu'à maintenant, nous avons remarqué que ça marche. Ah, et ce soir aussi, ça va marcher. Soyons, comme on va dire, à l'écoute. Comme dit Jean-Noël, ne soyons pas distraits. Il fait noir, on n'a pas besoin de regarder dehors, on a besoin de regarder devant. À tous, une bonne soirée. Merci. Frères et sœurs, bonsoir. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa i teie pō. Les invités aussi, bonsoir. Mau manihini, ʻia ora na. Comment était votre journée ? E aha te huru o te mahana tā tātou i ora mai? Ça a été ? Maitaʻi? J'espère que ça a été bon. Tē tiʻaturi nei vau ē, ʻua maitaʻi teie mahana. Car le plus que Jésus demeure dans le cœur, Rahi atu ā Ietu i te nohoraʻa mai i roto i tō tātou ʻāʻau. Mais c'est mieux, de mieux en mieux. E maitaʻi noa atu ā tātou. Ouais, même s'il y a des problèmes, des difficultés. Noa atu te mau fifi e vai noa ra haʻati ia tātou. Mais tout va bien si Jésus est dans le cœur. Tē vai noa ra te hau i roto ia tātou, ʻia parahi nei Ietu i roto ia tātou. Pour ceux qui viennent pour la première fois, je vois mes amis Jean-Paul là-bas. Tē ʻite ra atu tātou mau taeaʻe, Jean-Paul teie, et les autres qui sont là, que Dieu vous bénisse. Haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa tē tae mai. Ça m'a fait du bien de vous revoir. ʻOaʻoa te ʻāʻau i te fārerei faʻahou ia ʻoutou. Dieu soit loué. Il y a ceux qui habitent loin, ils voulaient être là, mais ils sont pas là. E rave rahi rātou tei te ātea, ʻaita rātou i tae mai atu ra. Que Dieu leur bénisse parce qu'ils regardent aussi à travers l'internet. Haʻamaitaʻi te Atua rātou, tē hiʻo mai ra rātou i te natirara ia tātou. Il y a un homme qui me touche quand même. Tē vai ra te tahi ʻo tē haʻaputaputa ia tātou nei. Il devrait venir seulement le week-end, mais je le vois même le matin à 5 heures et le soir, pourtant il habite très loin. E mea ātea roa tōna nohoraʻa, e tē tae tāmau mai nei ʻōna i rotopū ia tātou. Je suis content de te voir, Samuel. Que Dieu te bénisse, mon frère. Ā, taeaʻe Samuel, ʻia ora na te fārereiraʻa, ʻoaʻoa te ʻāʻau. Ouais, c'est formidable, ça, de voir les gens, les personnes qui ont soif de la parole de Dieu. E mau taʻata ʻo tē puʻi i te parau a te Atua, e faʻaʻoaʻoa te reira ia tātou. Si j'ai pas réalisé, si je vous ne vois pas, Dieu voit ce que vous faites. Mai te peu ʻaore vau i ʻite atu ra, te Atua rā tē ʻite mai ra ia ʻoutou. Ah, finalement, Jimmy est là. Tō tātou taeaʻe Jimmy. Ah, je l'ai attendu, cet homme. Je l'aime beaucoup. Ā, mea here roa vau i teie nei taeaʻe tō tātou. Bienvenue, mon frère Jimmy. On est content que tu es là. E ʻoaʻoa mātou i tō ʻoe taeraʻa mai. Et Heida aussi. E tōna hoa atoʻa. Si j'avais le temps, j'allais énumérer tous les noms, mais on n'a pas besoin de faire ça. E ʻaita taime tō tātou, mea rahi te iʻoa tā nehenehe e faʻahiti atu ia ʻoutou. Dieu vous connaît, c'est ça ce qui est important. Mai faufaʻa ra hoʻi mā, ʻua ʻite te Atua ē, ʻo vai tātou. Jésus nous aime. ʻUa here Ietu ia tātou. Il y a des messages que je présente le matin qui est aussi important et peut-être plus important encore. Tē vai atoʻa ra te tahi mau parau faʻaitoitoraʻa ʻo tē faʻaineine nō tātou i te hora poʻipoʻi. Il y a des messages que je ne pourrais pas présenter le soir parce qu'il y a tellement à présenter, donc je présente le matin aussi. E tē vai ra te tahi mau parau atoʻa tā e faʻaineine, e faʻaineine atoʻa vau i te reira mau parau nō te taime poʻipoʻi. Demain matin à 5 heures, par exemple, je vais traiter sur le besoin de la prière. Un disciple ne peut pas vivre une vie chrétienne sans la prière. E ʻaore anaʻe te pure, eʻita te hōʻē pipi nehenehe e ora te hōʻē oraraʻa maitaʻi, ʻaore anaʻe ʻoia e vai i te pure. Mais il faut savoir comment prier. ʻIa au rā atoʻa e haʻapiʻi, nāhea paʻi e pure. On a beaucoup de problèmes lorsqu'il s'agit de la prière. Mea rahi tō tātou fifi, ʻia hiti anaʻe te parau o te pure. Demain matin, je vais traiter au sujet de la prière. Ananahi poʻipoʻi, e hiʻo mai tātou i teie nei tumu parau. Pour ceux qui peuvent, Nō ʻoutou ʻo tē nehenehe. Que nous soyons là demain matin à 5 heures du matin. Faʻaitoito mai ananahi poʻipoʻi. Pour ceux qui étaient là ce matin, vous avez remarqué, E nō ʻoutou ʻo tē tae mai i teie poʻipoʻi iho nei. On a commencé pile à 5 heures, on a terminé pile à 6 heures. E haʻamata tātou hora tiʻa 5, e faʻaoti hora tiʻa hora 6. Et nous ferons la même chose demain matin et aussi bien jusqu'à vendredi matin. Nō reira, ʻeiaha tātou e tapitapi noa ananahi poʻipoʻi, e haʻamata tātou i te hora. Afin que vous aurez suffisamment de temps de rentrer au travail. E taime tō ʻoutou nō te haere atu i tā ʻoutou ra mau vāhi ʻohiparaʻa. Deuxième chose, Te piti hoʻi mā. Pour ceux qui se préparent pour le baptême, Nō ʻoutou ʻo tē faʻaineine ra ia ʻoutou nō te papetitoraʻa. On a besoin d'avoir vos noms et de vous examiner avant le baptême. ʻIa tāpaʻopaʻo i tō ʻoutou mau iʻoa, e ʻia fārerei, ʻia ʻāparau ia ʻoutou. S'il vous plaît, présentez vos noms à moi, au pasteur de l'église. Haere mai fārerei tō tātou ʻorometua Faanui, ʻaore rā ʻorometua Jean-Noël. Ok, on veut que vous soyez prêts pour cela et que c'est clair pour vous ce que vous faites et que vous ne faites pas. Hinaʻaro mātou ʻia ineine maitaʻi ʻoutou, e ʻia ʻāfaro te ʻōroʻa papetitoraʻa nō Tāpati. Même pour les adventistes, Nō ʻoutou atoʻa te mau mero ʻĒtārētia. Mais peut-être vous êtes refroidis, vous êtes tombés dans le péché. Pēnei aʻe i rotopū ia ʻoutou, rave rahi ʻo tei toʻetoʻe, ʻo tei hiʻa faʻahou. Refroidis. ʻO tei toʻetoʻe roa. La servante de Dieu dit, on peut se faire rebaptiser. Je vous ai montré ça. Tē parau ra te tāvini vahine, ʻoia vahine. On doit le faire d'ailleurs, elle dit. E nehenehe faʻahou ʻia papetito faʻahou. Redémarrer à zéro afin de recevoir la puissance de Dieu. Haʻamata ʻāpī faʻahou, ʻia fāriʻi faʻahou mai te mana o te Atua. Afin de pouvoir faire la volonté de Dieu. ʻIa haʻapaʻo tātou i te hinaʻaro o te Atua. Donc, n'oublie pas de nous donner votre nom. Nō reira, ʻeiaha e haʻamoʻehia, hōpoi mai nā tō tātou mau iʻoa, ʻia tāpaʻohia. Je ne sais pas si quelques années, lorsque j'étais ici, je vous ai présenté, je vous ai raconté cette histoire. ʻAita e mau ra ia ʻāmui te peu, rave rahi matahiti, ʻua faʻatiʻa ʻē na vau i te ʻāmui. Mais ce n'est pas grave, si vous avez déjà entendu, j'en suis sûr, ça va vous bénir richement. ʻAore e fifi mai te peu ē, e tāpiti faʻahou i te faʻatiʻa i teie nei ʻāʻamu nei. J'étais en train d'étudier à Andrews. Tē piahi vau i te fare haʻapiʻiraʻa teitei Andrews. Et mon habitude à cette époque-là, c'était en l'an 1999. E matahiti 1999 ra, i taua. Je faisais ma maîtrise et voilà, chaque sabbat après-midi, Tē faʻaineine au i te ʻāpurotu i te maîtrise, e mau tāpati avatea atoʻa. J'avais cette habitude-là de prendre ma guitare Peu mātauhia au e rave mai i tāʻu nei tītā. Et de prendre mes cahiers de notes. E rave mai tāʻu puta hīmene. Il y avait un nursing home tout près de l'université. E tē vai ra te tahi tuhaʻa fare piʻi hono i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua. Maison de retraite, je pense on appelle ça. E vāhi pūhaparaʻa nō te feiā matahiapo. Et pour aller partager ce que j'avais appris pendant la semaine à l'école. E haere vau i reira, e tuatāpapa faʻahou i tāʻu i hiʻo mai i roto i te hepetoma. J'étais vraiment touché par ces vérités-là que j'apprenais. ʻUa puta roa tōʻu ʻāʻau i terā mau parau mau tāʻu e haʻapiʻi nei. Et donc, il y avait un groupe de 30 à 35 personnes, un peu âgées. E mau pupu e 30, 35 mau feiā paʻari vai ra i roto. À moitié, c'était des adventistes et l'autre moitié, c'était des non-adventistes. ʻĀfaraʻa rātou e mahana hitu, ʻāfaraʻa i te tahi pae, e ʻere ia te mahana hitu. C'était une joie non pas seulement pour les adventistes, mais aussi bien pour les non-adventistes. E ʻoaʻoa ʻeiaha noa nō te mahana hitu, nō rātou atoʻa e ʻere te mahana hitu. On chantait des chants de louange, Tē hīmene nei mātou te mau hīmene nō te ʻārueraʻa. Des cantiques. E mau hīmene ʻārue. Faut chanter les cantiques ici. ʻIa hīmenehia te mau hīmene ʻārueraʻa i te Atua. Les cantiques sont comme des sermons. E mau aʻoraʻa atoʻa. Et tandis que les autres, c'est plutôt un verset, deux versets, mais il faut chanter les cantiques. ʻIa hīmene hoʻi te puta hīmene. Et j'aimerais dire encore demain soir, Hinaʻaro au e faʻahiti atu ānei pō. Que des cantiques pour le réveil. Mau puta hīmene nā tā tātou nō te araraʻa. Ok, que des cantiques pour le réveil. Puta hīmene nō tā tātou nō te araraʻa. J'ai fait mention ce matin, dans le réveil, ce sont des chants qui amènent à la repentance. I roto i te araraʻa, e mau hīmene ʻo tē huti te taʻata ʻia tātarahapa. Ouvrons ces cantiques qu'on a fermés et commençons à chanter ces cantiques-là. ʻIriti faʻahou tā tātou mau puta hīmene, e hīmene faʻahou nā tātou i terā mau puta hīmene. Je sais que les Tahitiens sont émotionnels, très émotionnels. E te nūnaʻa māʻohi, ʻāʻau putapū roa rātou. Vous aimez les chants qui vous fait swing. Mea nā tō terā mau hīmene e faʻahuti i tō ʻoutou tino. C'est pas le moment de swing maintenant. ʻEʻere rā te hora nō te reira. C'est le moment de pleurer sur nos genoux. Taime rā nō te faʻaʻī ai tātou i mua i te Atua. À cause de ce qu'on a fait contre Dieu et sa gloire. I te mau mea tiʻa ʻore paha tā tātou i rave i mua i te Atua. Cherchons ces chants-là qui vont nous parler au fond de notre cœur. ʻImi faʻahou mai na terā mau puta hīmene ʻo tē haʻaputapū tō tātou ʻāʻau. Oui, et puis, sabbat, on va chanter les chants qui nous fait swing. E te tāpati, i reira tauiri ai tā tātou mau hīmene. Mais avant de swing, il faut qu'on pleure sur nos genoux. Nā mua rā, e ʻoto tātou i niʻa i tō tātou mau turi. Donc, finalement, je suis allé et tous les sabbats, j'étais en train de présenter deux ou trois fois dans un mois, je faisais ça. Piti toru taime i te ʻāvaʻe, tē rave nei vau i te faʻanahoraʻa. Et un jour, j'ai remarqué, d'ailleurs, j'étais en train de partager mes leçons, ce que j'apprenais à l'école, pasteur. E tē ʻōpere nei vau i tāʻu i haʻapiʻi i te haʻapiʻiraʻa teitei. Sans réaliser, Mā te ʻore roa atu i hiroʻa. J'étais en train d'étudier mes notes pour mes examens. E tē tuatāpapa nei vau i te faʻanahoraʻa nō tāʻu e faʻaineineraʻa. Parce que je partageais ce que j'ai reçu de la part de Dieu. Mai te ʻōpere nei vau ʻo tei fāriʻihia mai mai te Atua mai. Et automatiquement, ça reste dans la tête. E ʻua mau mai terā mau haʻapiʻiraʻa i roto i tōʻu nei roro. Est-ce qu'on peut dire amen ? C'est dangereux d'entendre le message que vous entendez chaque soir. Mea tātā roa ʻia faʻaroʻo anaʻe ʻoutou i te mau parau atoʻa e faʻahitihia. Dangereux et de garder ça pour vous. E ʻia tāpeʻa noa te reira nō ʻoutou anaʻe. Il faut partager cela. ʻIa ʻōpere rā hoʻi mā te reira parau ʻia vai. C'est pour cela que je suis touché de voir les gens qui prennent leur cahier, qui écrit tout là, qui prennent les photos. Putapū tōʻu ʻāʻau te mau feiā ʻo tē tāpaʻopaʻo ra e ʻo tē patara te hōhoʻa. Car les disciples ne sont pas des spectateurs au sein de l'église. Nō te mea te mau pipi, ʻere te mau feiā mātaʻitaʻi noa. Non. Les disciples sont là afin d'apprendre, d'être équipés pour aller partager sa foi. Haere mai rātou ʻia haʻapiʻi, ʻia haʻanahia rātou i te tamaʻi a te Atua e haere atu ai e tamaʻi. C'est Dieu qui est spectateur au sein de l'église. Te Atua tē mātaʻitaʻi mai ia tātou i roto i te ʻētārētia. Pas les disciples. ʻEiaha te mau pipi. On est là pour louer Dieu, pour le glorifier. Tē ʻō nei rātou nō te faʻateitei, hanahana i te Atua. Pour apprendre de lui et puis pour y aller. Haʻapiʻi nō ʻō mai iāna ra e haere atu ai. Chaque personne devrait avoir un cahier, Te mau taʻata tātaʻitahi, e tāna te puta. Des notes. E ʻia tāpaʻopaʻo. Vous savez, pasteur, comment je faisais à Andrews ? Oui. Parce que les enseignants, ils parlaient tellement vite. E te mau ʻorometua haʻapiʻi, vitiviti rātou ʻia paraparau. Et moi, je peux pas écrire. ʻAita roa au ʻia tāpaʻo. Aujourd'hui, j'enregistre, c'est ça ce que je fais là. E tāʻu i ʻohipa teie nei, e haruharu au. Mais à cette époque, il n'y avait pas ce truc-là. ʻAita rā rātou, ʻaita paʻi haruharu, ʻaita paʻi teie nei. Voyez-vous ? Donc, qu'est-ce que je fais ? J'écris la moitié d'un mot. Te reira, e pāpaʻi vau i te ʻāfaʻaraʻa i te hōʻē parau. Chaque mot, j'écris la moitié. E te mau parau atoʻa mea ʻāfa, ʻāfa e tāpaʻo. J'étais fou, ce sont des messages qui sortaient d'en haut. E te mau parau nō niʻa mai i te raʻi ra. Et puis, lorsque je rentre à la maison, j'ajoute l'autre moitié. ʻIa te fare, ʻua faʻahope i terā taʻo tāʻu i tāpaʻo. Et puis, le sabbat, je vais partager. E tae noa i te tāpati, i reira vau e ʻōpere. Est-ce qu'on peut dire amen ? Ne dis pas amen, il faut faire pareil. Amen. Ouais, il faut le faire. Ā, hōmai ia tātou i nā reira. Un jour, je suis allé et il y avait qu'une seule personne qui m'attendait. E hōʻē mahana ʻua haere au, hōʻē anaʻe taʻata i tīaʻi mai ra. Je dis, aïe, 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 qu'est-ce que j'ai dit pour les offenser la semaine avant, le sabbat avant ? Nā ʻō ra e, e aha paʻi te parau teimaha tāʻu i parau, ʻore rātou i hiʻohiʻo mai ai. Il y a des gens qui sont offensés par les messages, vous savez ça ? Tē vai te mau taʻata peʻapeʻa rātou i te faʻaroʻo mai i te mau parau. Même ici à Mataiea. E ʻō nei atoʻa i Mataiea. Ah oui ? ʻOia ia. Ils sont frustrés là, d'entendre ces messages. Huru ʻē tō rātou e faʻaroʻo nei i terā huru mau parau. Mau taeaʻe, mau tuahine. I te peu e riri tō ʻoutou nō te mau parau poro. Le problème n'est pas moi, c'est Dieu. E te fifi ʻoutou ia i te Atua. Parce que ce que je prêche, c'est ce que la Bible enseigne. Nō te mea, tāʻu e poro nei, tā te Pīpīria iho i haʻapiʻi nei. Donc, si tu as un problème, va complaindre, va se plaindre à Dieu. Mai te peu e fifi, e haere tātou e moe i te Atua, amen, faʻaʻite i reira, faʻaʻite i reira. Ah, il n'y a pas d'amen là. Il y a pas. C'est grave là. Non, c'est notre orgueil qui est offensé. Tō tātou ʻaʻau teitei terā, ʻo tei haʻapēpēhia. C'est notre nature pécheresse qui est blessée. Tō tātou nātura hara ʻo tei pēpēhia. Parce que notre nature ne veut pas entendre la parole de Dieu. Mea tō tātou nātura taʻata, ʻaita e fāriʻi ra te parau a te Atua. Parce que la parole de Dieu confronte et déshabille notre nature. Mea faʻaau ʻōna ia tātou, e ʻiriti ʻōna i terā ʻauhune iho ia tātou. Ça met tout dehors, ça met tout dehors. E tuʻu poro te reira i rāpae. Et si on n'est pas des disciples, ʻaore nei tātou e pipi, mais on sera offensé. Terā ia te ʻohipa o te tupu hōma. Je suis allé voir cette dame-là, je la voyais avec son visage tombé. Haere au fārerei i teie nei vahine, e tōna hōhoʻa mata ʻua paruparu roa. Je dis, où sont les autres ? Nā atu ra, i te tahi pae. Elle me dit, non, mais les autres sont partis parce qu'ils sont allés à la nature pour un pique-nique dans la nature. Ā, te tahi pae, ʻua haere rātou te tahi vāhi nō te ʻamuʻamuraʻa, tāmarū rātou. Ah, je dis, ah, ça y est, c'est bon. Nā rātou, ʻaia, ʻua tano maitaʻi ia. Je les ai pas blessés. ʻUa tano maitaʻi ia. Mais son visage était encore tombé. ʻĀreʻa rā tōna hōhoʻa mata ra, tē paruparu noa ra ia. Et je dis à la dame, pourquoi est-ce que tu es triste ? Nā atu ra, e aha tō ʻoe hōhoʻa mata i paruparu ai ? Elle me dit, est-ce que tu vas rester même si je suis toute seule ? E faʻaea noa mai ʻōna atu ē, vau anaʻe teie e vai nei. Je dis, mais bien sûr. Nā atu ra, ʻoia ia. On va faire la fête ici ensemble. Tāua noa i tā tāua ʻōroʻa. D'ailleurs, je vais te traiter comme s'il y a une foule devant moi. E ʻia poro mai te ʻoe, ʻia fakataʻi e, On va chanter un petit peu. E hīmenehemene riʻi tāua. Elle pleurait lorsque je disais ça. Ā, ʻua ʻoto teie nei vahine. Elle pensait que j'allais retourner à la maison, Te manaʻo ra ʻōna e hoʻi vau i te fare. À l'université. Et donc, finalement, on a chanté. Et après ce qu'on a chanté, Muri mai tō māua hīmeneraʻa. Quelque chose est venu à ma tête. Haere mai nei te tahi manaʻo i tō te upoʻo. Au lieu d'ouvrir mes cahiers pour enseigner tout, E, ʻāreʻa te ʻiritiraʻa i teie nei puta tāʻu i vai nei. Je l'ai regardé, j'ai dit, écoute, Hiʻo atu ra vau iāna. Je vais pas présenter mes notes aujourd'hui. ʻEita vau e pūpū i te mau mea tāʻu i tāpaʻopaʻo. D'ailleurs, je vais te demander, est-ce que tu as quelque chose que tu aimerais me demander, quelque chose qui te trouble, que tu veux que je parle là-dessus ? Tē vai nei te tahi manaʻo nō roto iā ʻoe, ʻo tē haʻafifi ra iā ʻoe, hinaʻaro ʻoe e ʻāparau tāua. Aïe, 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 elle a commencé à pleurer encore. Haʻamata faʻahou ʻōna i te ʻoto. Je dis, qu'est-ce qui ne va pas ? Nā atu, e aha te fifi tō ʻoe ? Il me dit, Jean-Noël, tu sais quoi ? Mea nei Jean-Noël, ʻua ʻite ʻoe e aha. Je suis né dans l'église adventiste. Fānauhia vau i roto i te ʻĒtārētia Trinité. J'ai vécu toute ma vie dans cette église. Te taʻatoʻaraʻa tōʻu oraraʻa i roto i terā ʻĒtārētia. Je me suis fait baptiser. Papetitohia. J'ai travaillé au sein de l'église. ʻOhipa vau i reira. Mais je ne sais pas si Dieu m'aime encore. ʻAore vau e pāpū mai te peu tē here noa mai ra te Atua. Je ne sais pas si mes péchés sont pardonnés vraiment. ʻAore vau e pāpū ʻua faʻaʻore-mau-hia tāʻu mau hara. J'ai peur, si Jésus vient, je serai perdu. Tē taiā nei vau ʻia haere mai Ietu, e ʻua ʻere vau. J'ai des inquiétudes au sujet de mon salut. Tē haʻapeʻapeʻa nei vau te parau nō tōʻu ora. Je ne sais pas. ʻAore vau e pāpū ra. J'ai pas l'assurance que mes péchés sont pardonnés. ʻAita vau e pāpū ra ē ʻua tāmāhia tāʻu mau hara. Je ne sais pas quoi faire. ʻAita vau e ʻite e aha te rave. Aïe, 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 ça m'a touché. Putapū roa atu ā. Et c'est là que j'ai compris. I reira tōʻu māramaramaraʻa. Dieu va permettre que ces 99 sont partis. Terā 99 ʻo tē haere. Afin qu'ils puissent administrer aux besoins, au salut de cette dame-là. I ʻō hōroʻa te mea maitaʻi e au nō teie vahine. Est-ce qu'on peut dire amen ? Mais il y a beaucoup de gens qui sont comme ça au sein de l'église. Mea rahi te mau taʻata mai terā i roto i te ʻĒtārētia. Ils ne savent pas où ils sont dans leur marche vers le ciel. ʻAore rātou i ʻite i hea rātou i terā haereʻa i niʻa i te raʻi. Ils vivent dans la frayeur. Tē ora rātou i te taiā. Ils ont peur de Dieu. Riʻariʻa nei rātou i te Atua. Ils pensent que Dieu, c'est un Dieu que lorsque tu pèches, il met un crochet à côté de ton nom et te donne un ticket pour aller en enfer. E tē manaʻo ra rātou ē tē tāpaʻohia rātou e ʻōna haere ʻoe i hāte. Qu'est-ce que la Bible nous dit au sujet de ça ? E aha tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra nō niʻa i terā parau? J'aimerais parler au sujet de notre besoin de comprendre Tō tātou hiaʻai rahi hōmā nō te māramaramaraʻa. L'évangile. Te ʻevaneria. Voilà, c'est ma petite voiture et ma guitare. Je me préparais pour aller là. E teie i tōʻu parau uira, e tāʻu tītā hautiraʻa. Et ici, c'est pas le nursing home, mais c'est un des nursing homes tout près de l'université. Hōʻē teie mau fare e fātata noa i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua. Donc je lui ai dit, Dieu a permis, ma sœur, E ʻua faʻatiʻa te Atua, parau atu ra i teie vahine. Que tous les autres soient absents aujourd'hui. ʻIa haere pauroa te tahi pae i teie mahana. Afin que je puisse passer une heure avec toi. ʻIa nehenehe e hōroʻa hōʻē taime nō ʻoe ʻa parau tāua. Afin de partager le message de l'évangile. E faʻaʻite ʻoe iā ʻoe te parau poro o te ʻevaneria. Chers frères et sœurs, membres de l'Église adventiste, Mau taeaʻe, mau tuahine Adventiste. Chers invités, est-ce que nous connaissons l'évangile, la doctrine de l'évangile ? ʻUa māramarama tātou te haʻapiʻiraʻa tumu a te ʻevaneria? Non pas seulement beaucoup des chrétiens ou bien des adventistes qui ont ce problème-là, ils vivent dans la frayeur. ʻEiaha e rave rahi mau Adventiste, tē vai ra tō rātou terā fifi. Ils ont peur du jour du jugement. E tē taiā nei rātou i te mahana haʻavāraʻa. Et tout le temps, ils sont dans l'inquiétude. E te mau taime atoʻa, tei rātou i te Et ça se voit dans leur visage. ʻItehia i roto i tō rātou hōhoʻa mata. Mais même la servante de Dieu, à un moment donné, au commencement de sa marche avec Dieu, Tāvini atoʻa, tāvini vahine o te Atua, tō hōʻē taime, ʻua topa terā mea nei. Elle raconte son histoire. Tē faʻatiʻa ra ʻoia i tōna ra parau. Je vais lire en français afin de gagner du temps. Écoute ce qui se passe ici. Très jeune, très jeune, elle dit dans le livre Testimonies Volume 1, il y avait dans mon cœur le sentiment que je ne pourrais jamais devenir digne d'être appelé un enfant de Dieu. Un manque de confiance en moi et la conviction qu'il serait impossible de faire comprendre mes sentiments à qui que ce soit. Ainsi, j'ai erré inutilement dans les ténèbres et le désespoir. J'avais désiré la mort à l'époque où la vie me semblait un fardeau si lourd à porter. Mais maintenant, la pensée que je pourrais mourir dans mon état actuel de pécheur et être éternellement perdu me remplissait de terreur. Voyez-vous ça ? Je passais la plus grande partie de mes longues heures d'obscurité à prier et à pleurer. Je désirais ardemment que quelqu'un me dise ce que je devais faire. Pourquoi ? Pour être sauvé. Quelles mesures je devais prendre pour rencontrer mon Sauveur et m'abandonner entièrement au Seigneur. Je considérais que c'était une grande chose d'être chrétien. Et je sentais que cela exigeait un effort particulier de ma part. Il y avait un grand désir dans mon cœur pour l'espérance du chrétien et la paix qui vient de la croyance. Au secours, Jésus, sauve-moi ou je périrai. Elle disait ça dans sa prière. J'ai ressenti mon état de besoin et d'impuissance comme jamais auparavant. Alors que je m'agenouillais et priais, remarquons bien ça là maintenant, mon fardeau me quitta soudain et mon cœur fut léger. Est-ce qu'on peut dire amen ? Quelque chose se passait au moment de la prière. D'ailleurs, elle priait au sein du temple ici. Mon fardeau me quitta soudain et mon cœur fut léger. Jésus me semblait très proche. Je me sentais capable de venir à lui avec toutes mes peines, mes malheurs et mes épreuves. Est-ce qu'on peut dire amen ? Waouh ! J'avais la certitude qu'il comprenait mes épreuves particulières et qu'il sympathisait avec moi. Je n'oublierai jamais cette précieuse assurance de la tendresse compatissante de Jésus à l'égard d'une personne si indigne de son attention. Voyez-vous là, j'ai appris davantage sur le caractère divin de Christ pendant cette courte période, incliné parmi ceux qui priaient, que jamais auparavant. Ce petit moment de prière, Terā taime iti i roto i te pure. C'était tellement extraordinaire. Nā te faʻahiahia i taua taime ra. Et c'était dans ce petit moment de prière que vraiment cette femme-là va rencontrer Jésus, son Sauveur et Seigneur. Terā taime iti o te pure i reira tō te vahine fārereiraʻa ia Ietu. Écoute maintenant ce qui va se passer. Faʻaroʻo mai tātou i tō muri mai. L'une des mères d'Israël est venue me voir et m'a dit : Cher enfant, as-tu trouvé Jésus ? Donc il y avait cette mère-là, une sœur de l'église, âgée dans l'église, mais solide pilier de l'église, qui est venue vers elle. Est-ce que tu as trouvé Jésus ? Nā ʻō mai ra terā vahine ē, ʻua ʻite ānei ʻoe ia Ietu? Et écoute-la maintenant. Je m'apprêtais à répondre oui quand elle s'est exclamée : Oui, tu l'as trouvé. Sa paix est avec toi, je la vois sur ton visage. Est-ce qu'on peut dire amen ? Wow ! Elle rayonnait le caractère de Jésus à travers la nouvelle naissance. E ʻanaʻana nei ʻoia i te huru o te Mesia nā roto i teie nei fānau ʻāpī ra. Car ce moment court dans la prière où elle plaidait pour la grâce de Dieu, Terā taime iti poto nō tōna roto i te pure, ʻua taui roa te reira i tōna tout d'un coup, elle voyait, elle a compris le message de l'évangile. E te māramarama i terā taime, māramarama i te ʻevaneria. Que Jésus aime les pécheurs. E ʻua here Ietu i te mau taʻata hara. Il pardonne ses enfants. E faʻaʻore nei ʻōna i tāna ra mau tamariʻi. Et il nous déclare justes E ʻua faʻaparau-tiʻa ia tātou. À travers le Christ. Nā roto atu i te Mesia. Là, il voyait ça. Elle voyait ça. E tē ʻite ra teie nei tuahine tō tātou. Et tout d'un coup, qu'est-ce qui rayonnait autour, dans son visage ? E aha te mea i ʻitehia nei tōna hōhoʻa mata? Sa paix, la paix de Dieu se trouvait. Terā marū, e te hau o te Atua tei niʻa i tōna hōhoʻa mata. Encore et encore, je me suis dit, serait-ce la religion ? Est-ce que ça, c'est vraiment la vraie chose ? Ne suis-je pas dans l'erreur ? Il me semblait que c'était trop pour moi, c'était trop beau, en d'autres mots, que c'était un privilège trop exalté. Bien que trop timide pour le confesser ouvertement, j'ai senti que le Sauveur m'avait béni et pardonné mes péchés. Est-ce qu'on peut dire amen ? Oh, mes frères et mes sœurs, Mau taeaʻe, mau tuahine here. La grande question qu'on devrait se poser ce soir est ceci. Te uiraʻa rahi nō tātou i teie nei pō. Avez-vous trouvé Jésus ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou ia Ietu? Est-ce que nous tous qui sommes là, chers jeunes surtout, ʻOutou te feiā ʻāpī. Est-ce que vous avez rencontré votre maître ? ʻUa fārerei ʻoutou i tō ʻoutou ra Fatu? Avez-vous expérimenté sa paix ? ʻUa ora ʻoutou i te hau e vai ra i roto iāna? Avez-vous expérimenté son pardon et sa grâce salvatrice ? ʻUa ora ʻoutou i terā manaʻo faʻaʻore hara i roto iāna, i nō tātou? Ou bien vous êtes encore dans des doutes ? ʻAore rā tei roto ʻoutou i te manaʻonaʻoraʻa. Vous vivez votre christianisme dans la peur. I roto i te taiāraʻa. Et vous êtes en train de pleurer pendant les soirées. Tē ʻoto ra ʻoutou i te mau uʻi. Parce que vous ne savez pas votre position, où vous en êtes. E ʻaita ʻoutou e pāpū tei hea ʻoutou i te vairaʻa. Traitons ce grand sujet ce soir. Auē te tumu parau te faʻahiahia i teie pō. Que se passe-t-il quand Dieu sauve un homme ? E aha te ʻohipa o tē tupu te taime te Atua e faʻaora i te hōʻē? Prions le Seigneur. Pure tātou i te Atua. Tendre Père qui es dans les cieux, Mātou Atua i niʻa i te raʻi teitei. Nous ouvrons nos cœurs à toi. Tē pūpū nei mātou tō mātou ʻāʻau iā ʻoe. Lave-nous, purifie-nous. Tāmā mai mātou nei. Parle à notre cœur. Paraparau mai i tō mātou ʻāʻau. Montre-nous cette grande doctrine que nous ne connaissons pas pour certains d'entre nous. Faʻaʻite mai mātou i terā haʻapiʻiraʻa rahi roa faufaʻa tā mātou ʻore i ʻite. Le salut par la foi. E te ora nā roto i te faʻaroʻo. La justification par la foi. Haʻaparau-tiʻaraʻa nā roto i te faʻaroʻo. Que veut dire d'être sauvé par le Christ ? E aha Terā te auraʻa teie parau, faʻaorahia tā mātou te pekia. Mais plus que ça, Hau atu ā. Sauve-nous ce soir. Faʻaora ia mātou pāʻatoʻa. Au nom de Jésus. I te iʻoa mana o Ietu. Afin que nous puissions rentrer chez nous. ʻIa hoʻi mātou i tō mātou mau fare. Des êtres et des âmes sauvés en Christ. E mau taʻata tei faʻaorahia i tō te Mesia. Non pas parce que nous avons fait des bonnes choses. ʻEiaha nō te mea e ʻohipa maitaʻi tā mātou i haʻapaʻo. Non pas parce que nous avons gardé tes lois. ʻEiaha nō te mea haʻapaʻo mātou i tā ʻoe ture. Mais parce que nous avons reconnu Jésus comme notre Sauveur et Seigneur de notre vie. ʻUa fāriʻi rā mātou ia Ietu e Faʻaora e Fatu nō mātou iho. Parce que nous avons l'accepté dans notre cœur. E ʻua fāriʻi mātou iāna i roto i tō mātou ʻāʻau. En donnant nos péchés à lui. E mā te hōroʻa tā mātou mau hara iāna. Nous plaidons pour un miracle. E faʻatupu te temeio. Afin que s'il y a quelqu'un qui doute de son salut, Mai te peu tē vai ra hōʻē ʻo tē fēʻaʻa ia. S'il y a quelqu'un qui n'est pas clair à ce sujet, ʻO tē ʻore māramarama i niʻa i teie nei tumu parau. S'il y a quelqu'un qui vit dans la frayeur, ʻO tē ora i roto i te taiā. Seigneur, sauve cette personne. ʻA tō mātou Atua, faʻaora i terā taua taʻata. Donne-moi les mots que je devrais dire, utiliser ce soir. Hōroʻa mai te parau e tano nāʻu e faʻahiti i teie pō. Afin que le Christ soit glorifié. ʻIa faʻahanahanahia te Mesia. À travers ce message. Nā roto i teie nei parau poro. Au nom de Jésus. I te iʻoa o Ietu. Amen. Amen. Mes frères et mes sœurs, après ce que j'ai partagé l'évangile avec cette femme, Muri mai i tōʻu ʻōpereraʻa te ʻevaneria i teie nei vahine nei. Elle a pleuré encore plus. ʻUa rahi atu ā ʻōna i te ʻotoraʻa. Mais cette fois-ci, c'était des pleurs de joie. E mau ʻotoraʻa ʻoaʻoa ʻo tei ʻitehia. Cette femme, à travers cette heure que j'ai passée avec elle, elle avait rencontré son maître. E ʻua fārerei teie nei vahine i tōna ra Faʻaora. Elle était tellement contente, elle m'a serré dans mes bras. Nō te rahi tōna māuruuru ʻua ʻuʻumi mai, ʻua tāuahi mai. Elle me demanda après cela, qu'est-ce que je fais maintenant ? Nā ʻō atu ra vau, e aha paʻi tāʻu teie nei e nehenehe e rave. J'ai ouvert la Bible et j'ai montré dans Jean chapitre 1, le verset 12. ʻUa ʻiriti i tāʻu Pīpīria, ʻua faʻaʻite i te ʻīrava iāna. À ceux qui l'ont reçu, Ia rātou ʻo tei fāriʻi iāna. Il les a donné pouvoir de devenir quoi ? ʻUa faʻariro ia rātou e riro mai rātou e mau tamariʻi nā te Atua. Mes bien-aimés, j'aimerais que vous remarquiez une chose très spéciale lorsqu'il s'agit de la bonne terre. ʻIte mai tātou te hōʻē ʻohipa taʻa ʻē mau nō niʻa i te parau nō te repo maitaʻi. Lorsqu'il s'agit du disciple, ʻIa hiti nei te parau nō te pipi. La personne qui possède ce cœur de Dieu. Terā taʻata ʻo tei roaʻa iāna te ʻāʻau o te Atua. La Bible nous dit que la personne, il entend la parole de Dieu. Tē faʻaroʻo ra taua taʻata ra i te parau a te Atua. Et aussi bien quoi ? La comprendre. E ʻua māramarama. Un disciple, en d'autres mots, c'est quelqu'un qui comprend la parole de Dieu. E te pipi, e taʻata ʻo tē māramarama i te parau a te Atua. Maintenant, quelle partie de la parole est-ce que le disciple comprend ? E te hea tuhaʻa o teie nei parau ʻo tāna i māramarama ra? Bien sûr, c'est l'ensemble de toute la Bible. Parau mau, te taʻatoʻaraʻa o te Pīpīria. Il comprend la vérité. Tē māramarama ra i te parau mau. Mais il y a une doctrine particulière qu'il doit comprendre s'il veut faire l'expérience du salut. Tē vai nei rā te hōʻē haʻapiʻiraʻa pāpū maitaʻi ʻia māramarama ia. Et qu'est-ce que c'est que cette doctrine-là ? E aha taua haʻapiʻiraʻa ra? Est-ce que c'est la vérité au sujet du sabbat ? Parau mau ānei nō niʻa i te mahana tāpati? Ou bien l'état des morts, qu'est-ce que se passe dans le tombeau ? ʻAore te mau feiā ʻo tei pohe, e aha te parau nō rātou? Oui, le disciple doit comprendre ces doctrines, c'est très important. Parau mau rā, e māramarama te pipi i terā mau haʻapiʻiraʻa. Ça se trouve dans la Bible. Nō te mea tei roto paʻi i te parau a te Atua. Mais en particulier, E hau atu ā rā, le disciple doit comprendre E au ia te pipi ʻia māramarama. La doctrine de l'évangile. Te haʻapiʻiraʻa o te Pīpīria iho. L'évangile du Christ. Te ʻevaneria a te Mesia. Il s'agit de la mort et de la résurrection de Jésus. Nō niʻa i te pohe e te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu iho. Car comme nous l'avons vu hier, Mai tā tātou i ʻite mai nei ananahi. La parabole du semeur concerne tout d'abord le semeur et son travail. Nō niʻa i te parau nō te taʻata ueue huero e tāna ra ʻohipa. Son travail qu'il est venu faire ici-bas sur cette terre. ʻOhipa tāna haere mai haʻapaʻo i te fenua nei. Oh, mes chers bien-aimés, il s'agit de la descente du semeur pour sauver l'homme du gouffre du péché. Nō te haereraʻa mai faʻaora i te taʻata i te hōhonuraʻa o te tapahia. Et nous sommes donc sauvés E ʻua faʻaorahia mai tātou. À travers le semeur. Nā roto i te taʻata ueue huero. Et à travers l'évangile du semeur. E nā roto i te ʻevaneria a te taʻata ueue huero. Qui veut dire ce plan du salut. ʻO tē hōhora i teie tāpura ʻohipa faʻaoraraʻa. Il n'y a pas de plus grande doctrine dans la Bible que celle du Christ et du salut par la foi. ʻAita e haʻapiʻiraʻa hau atu i te faufaʻaraʻa teie nei parau. C'est le plus important et le plus urgent de tous nos besoins. Te mea rū roa e terā te mau hiaʻai tā tātou e vai nei. Comprendre comment être sauvé. Māramarama nāhea tātou i ora. Beaucoup des adventistes, ils vont donner des études bibliques. Mea rahi tātou e ʻite nāhea e hōroʻa te haʻapiʻiraʻa Pīpīria. Porte à porte. Mea rahi haere ʻite pātōtō. La première chose qu'ils parlent aux gens, Te parau mātāmua e parauhia te mau taʻata. C'est au sujet du sabbat. Nō niʻa i te mahana tāpati. Ou bien sur l'état des morts. ʻAore rā te huru te feiā pohe. Ou bien sur la nourriture. ʻAore rā nō niʻa i te parau nō te māʻa. Mes frères et mes sœurs, les gens ne vont jamais apprécier ces doctrines tant qu'ils ne connaissent pas vraiment Dieu. ʻAita terā mau feiā e ʻanaʻanatae mai terā mau haʻapiʻiraʻa, ʻia ʻore rātou e mātau i te Atua. Tant qu'ils ne sont pas vraiment convertis. ʻAore rātou e tauihaʻamauhia. Et c'est le Christ qui convertit le cœur. E nā vai, nā te Mesia e taui i te reira. Et c'est le Christ qui prépare le cœur à l'écoute, à ces doctrines qu'on voit dans la parole de Dieu. E nāna e faʻaineine i te ʻāʻau ʻia topa mai terā mau haʻapiʻiraʻa. Est-ce qu'on peut dire amen ? Est-ce que nous sommes obsédés avec le Christ ou bien des autres choses ? ʻUa tūtonu tātou i niʻa i te Mesia, ʻaore rā e vāhi ʻē roa. Un disciple devient obsédé de l'évangile. ʻUa tūtonu te hōʻē pipi nō niʻa i te ʻevaneria. Et je dis bien obsédé. E parau ʻua uruhia ʻōna i te ʻevaneria. Car lorsqu'on comprend l'évangile, ʻia māramarama tātou hoʻi i te ʻevaneria. Lorsqu'on connaît Jésus, ʻia ʻite tātou ʻo Ietu. Il n'y a personne comme lui. ʻAita e taʻata mai iāna. Il n'y a personne qui est plus sucré. Jésus va nous donner le diabète. Ah oui. Hōroʻa mai Ietu i te ʻōmati ota. Ah, je vous dis, mes frères et mes sœurs, ʻIa ʻura parau terā. Celui qui connaît son Dieu, te taʻata ʻo tē mātau i tōna Atua. C'est celui qui va donner sa vie en entier à Jésus. E hōroʻa ʻōna i tōna tāʻātoʻaraʻa nōna. Connaissons-nous ce Jésus ? ʻUa mātau tātou i terā Ietu. Connaissons-nous l'évangile de Christ ? ʻUa ʻite tātou, ʻua mātau tātou te ʻevaneria a te Mesia. Je répète, c'est ce plan du salut. Terā ʻōpuaraʻa nō te faʻaora. Paul nous explique au sujet de l'évangile. Tātara mai ra Pauro ia tātou nō niʻa i teie nei tumu parau. Car je n'ai point honte de l'évangile, c'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. ʻAore vau e haʻamā i te ʻevaneria, e mana pūai nō ʻō mai te Atua nō te faʻaoraraʻa i te mau feiā atoʻa e hinaʻaro. Du juif premièrement, puis du grec. Nā mua roa nō te ʻĀti Iuta, muri mai nō te Hereni. Parce qu'en lui est révélée la justice de Dieu par la foi et pour la foi. E i roto hoʻi iāna e faʻaʻitehia, hōhorahia te parautiʻa a te Atua, e nō te faʻaroʻo, e nā roto i te faʻaroʻo. Mes frères et mes sœurs, est-ce que vous avez remarqué des choses dans ce texte ? ʻUa ʻite ʻoutou i te mau mea faufaʻa i roto i teie nei ʻīrava? Remarquons bien, l'évangile n'est pas seulement un message à croire, qu'il faut croire dedans. E ʻere e ʻevaneria noa ia ʻia tiʻaturihia. Mais c'est aussi une puissance, la Bible dit. ʻUa riro atoʻa ra te ʻevaneria ei mana, ei pūai. Car je n'ai point honte de l'évangile, c'est une puissance de Dieu. ʻAore vau e haʻamā i te ʻevaneria, Pauro, Pauro. Donc c'est pas une question simplement de croire intellectuellement. E ʻere i te fāriʻi i te tiʻaturi noa ra i te pae feruriraʻa. C'est une puissance à expérimenter. E mana teie e au ia ʻoe ora. À goûter. ʻIa tāmatahia. C'est une puissance qui transforme l'âme. E mana ʻo tē taui roa ia ʻoe iho. Qui sauve le pécheur du péché, du monde et à Christ. E faʻaora te taʻata hara mai roto i teie nei ao, hōpoi atu iāna i te Mesia. Cela signifie que l'évangile est quelque chose très puissant. E ʻohipa pūai mau ā te ʻevaneria, ʻia ʻohipa na ʻoia. Le mot en grec, c'est dunamis, la puissance ici. Nā roto i te reo Hereni, dunamis teie nei taʻo. Et vous savez qu'est-ce que c'est que dunamis ? Le mot en français, c'est quoi ? La dynamite. Terā ia parau e tupita, nā roto i te reo Farāni, dynamite. Mes frères et mes sœurs, le péché, c'est aussi un dynamite, vous savez ? E terā atoʻa te hara. Le péché, on a vu hier, ce sont trois influences très puissantes. Hier, on a vu le monde. Tē vai ra teie nei ao. Et l'autre, c'est quoi ? Te tahi. Le royaume du malin. Te pātereia o te ʻenemi. Et puis quoi ? E te toru ʻo te aha? La chair, très bien. Te tino. Ce sont des puissances, ça. E mau mana tō rātou e toru. C'est pour cela, très souvent, même les chrétiens, hein, les croyants sont esclaves de ces trois choses. E ʻua riro tō tātou te mea tītī nō nā mana e toru. Mais grâce soit rendue. ʻIa haʻamaitaʻihia ra te Atua. Il y a une bombe atomique Tē vai ra hōʻē tupita rahi atu ā. qui est beaucoup, beaucoup, beaucoup plus fort que ces trois puissances. Mea hau roa atu ā te pūai i nā mana e toru. Et c'est l'évangile de Jésus. ʻO te ʻevaneria a Ietu Mesia. Est-ce qu'on peut dire amen ? C'est ça ce que la parole de Dieu dit. Teie tā te parau a te Atua e faʻaʻite nei. C'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. E mana nō te Atua, e faʻaora nō te feiā ʻo tē tiʻaturi. L'évangile n'est pas quelque chose, c'est pas la licence pour pécher, ça. E ʻere te parau faʻatiʻa nō te haereraʻa. Je sais pas si j'ai bien dit. J'ai bien dit là ? C'est pas une licence pour qu'on vit dans le péché, l'évangile du Christ. E te parau faʻatiʻaraʻa ʻia ora tātou i roto i te hara. E ʻere roto i te reira. L'évangile, c'est une puissance qui nous délivre du péché. E mana rā tē faʻaora mai tātou mai roto mai te hara. Afin qu'on vit la vie de Dieu. ʻIa ora tātou i te oraraʻa o te Atua. Cette autre option-là. Terā ʻūputa taʻa ʻē roa. Que nous avons parlé là-dessus hier. Tā tātou i faʻahiti iho nei ananahi. Oh, mes frères et mes sœurs, est-ce que nous avons goûté cet évangile-là ? ʻUa tāmata ānei tātou i taua ʻevaneria? L'Évangile, c'est quelque chose qui a le pouvoir de sauver le plus grand pécheur. ʻEvaneria, e mana pūai roa terā, noa atu te rahi o te hara o terā taʻata e faʻaora ʻōna. Wow. Et donc, c'est cette puissance qui vous est transmise à partir d'ici à ici. C'est ça ce qui nous transfère du royaume du ténèbre au royaume de Dieu. Nā terā mana e ʻiriti mai tātou mai teie pae, haere mai te pae o te Atua. Seul le Christ et ce message-là qui peut nous sauver du ténèbre à la merveilleuse lumière de Dieu. Te Metia anaʻe ʻo tē nehenehe e rave, e faʻatupu te reira nō tātou, faʻahoʻiraʻa ia tātou i te Atua. Donc, je vous pose la question ce soir. Terā mai te uiraʻa ia tātou. Connaissons-nous tous l'évangile de Christ ? ʻUa ʻite pāpū tātou te parau nō te ʻevaneria. Avons-nous rencontré ce Dieu-là, ce Jésus-là ? ʻUa fārerei roa tātou i terā Atua, i terā Ietu. Mes chers jeunes, avons-nous rencontré le Christ ? Feiā ʻāpī, ʻua mātau ʻoutou, ʻua fārerei ʻoutou ia Ietu. Pas seulement avoir entendu parler de lui. ʻUa faʻaroʻo ānei ʻoutou i tōna ra parau atoʻa? Comprenons-nous l'évangile ? Tē māramarama tātou te ʻevaneria? Pouvons-nous expliquer l'évangile à des gens sur la route ? E haere ā tātou e tātara te ʻevaneria i te mau feiā tē tere ra i niʻa i te parau. C'est ça la question qu'on se pose, parce que tout à l'heure, on a vu ʻĀruʻe iho nei, ʻua ʻite mai na tātou. La personne qui est représentée par le bon sol. Terā taʻata ʻo tē faʻaauhia i terā repo maitaʻi. C'est quelqu'un qui entend. E taʻata ʻo tē faʻaroʻo. Et qui quoi ? E ʻo tē. Qui comprend. E ʻo tē māramarama. Est-ce que nous comprenons l'évangile ? Tē māramarama maitaʻi ra tātou te ʻevaneria? Est-ce que nous avons goûté cet évangile-là ? Tāmata ānei tātou i taua ʻevaneria? Est-ce que c'est possible que la raison pour laquelle vous êtes encore dans vos péchés ce soir, E te tumu paha, e vai noa ra tātou i roto i tā tātou mau hara i teie pō. C'est parce que vous ne connaissez pas Jésus ? Nō te mea ʻaita tātou e mātau maitaʻi ia Ietu. Et vous ne connaissez pas l'évangile de Christ ? ʻAita tātou e ʻite maitaʻi i te ʻevaneria. Car quelle différence majeure qui existe entre connaître Jésus et connaître au sujet de Jésus. E aha te taʻa-ʻē-raʻa i te ʻiteraʻa, i te mātau maitaʻiraʻa ia Ietu, e te ʻiteraʻa te parau nō niʻa ia Ietu. Est-ce que vous voyez la différence entre ces deux-là ? Tē vai ra ānei hōʻē taʻa-ʻē-raʻa? Connaître la personne de Jésus, c'est quelque chose d'expérience. Te mātauraʻa ʻoe ia Ietu, ʻua ʻāparau ʻoe roa, ʻua ʻite ʻoe roa. Mais de connaître au sujet de Jésus, c'est quelque chose d'intellectuel. Te ʻiteraʻa ʻoe te parau nō Ietu, tei te pae nō terā o te feruriraʻa. Sans pouvoir expérimenter Jésus en soi. Mā te ʻore ʻoe e ora ia Ietu i roto ia ʻoe. Beaucoup des adventistes et des chrétiens, ils savent Dieu intellectuellement. Mea rahi ʻo tē ʻite ia Ietu i te pae feruriraʻa, pae roro noa. Ils peuvent expliquer tout ce qui s'est passé à Golgotha. Māramarama rā tātou i te tātararaʻa te pō mea, te ʻohipa tupu i Golgotha. Malheureusement, ils ne peuvent pas vous donner l'histoire, leur propre histoire qu'ils ont eue à Golgotha. Vai peʻapeʻa rā, ʻaita rātou e faʻatiʻa i tō rātou iho parau i Torota, i Torotota. Est-ce que vous me suivez là ? Est-ce que nous tous, nous sommes partis, nous sommes allés à Golgotha ? E ʻo tātou iho, ʻua haere tātou i Torotota. Brisé avec ce cœur brisé en réalisant ces deux tiers de ma vie qui est pourrie. Nō te hahae i terā ʻāʻau o te pē, faʻapēhia te hara. Parce que le Saint-Esprit a ouvert mes tiroirs. Nō te mea ʻua haere mai te Vārua Maitaʻi, Vārua Maitaʻi. Et je sais qu'il n'y a rien de bon en moi. E hiʻoraʻa mai, ʻaita e ʻohipa maitaʻi. Voilà, je suis au pied de la croix, Seigneur, aie pitié de moi. E rā vau i te ʻāvae o te tātauro. Je mérite la mort. E au ia, ʻia pohe. Il y a beaucoup de chrétiens qui pensent qu'ils méritent la vie. Mea rahi te mau Peretitiano e parau ē, nous méritons la mort. Nous méritons la mort. E pohe te tano iāna. Parce que le salaire du péché, c'est quoi ? C'est la mort. Te utuʻa te hara ʻo te pohe ia. Est-ce que nous sommes allés au Golgotha ? ʻUa haere ānei tātou i Torotota ? Et de dire à Jésus, E te parau ia Ietu. Sauve-moi parce que je ne peux pas me sauver à travers mes bonnes œuvres. Faʻaora mai iāʻu, e tē haere ia e faʻaora iāʻu nā roto i tāʻu ʻohipa maitaʻi. Est-il possible que nos églises luttent ce soir parce que nous avons perdu la vue de Christ ? Nehenehe ānei te ʻarotoʻa te ʻĒtārētia i teie pō nō te mea ʻaita Ietu i ʻite faʻahouhia ra. Et nous sommes affamés de la puissance de l'évangile en nous. E ʻua poʻihā tātou i te mana o te ʻevaneria ʻia ora mai roto ia tātou. Malheureusement, beaucoup de chrétiens et beaucoup de croyants, Mea rahi te mau feiā faʻaroʻo. Ils sont affamés de pouvoir au sein de l'Église. ʻUa poʻihā rātou i te mana faʻatere i roto i te ʻĒtārētia. Ils veulent contrôler les choses. Ia, nā rātou pauroa e raʻatira. Si tu es comme ça, tu es simplement un croyant. Mai te peu terā noa ʻoe tō ʻoe vairaʻa, e taʻata faʻaroʻo noa ʻoe. Un disciple, c'est quelqu'un qui renonce à toutes ces choses-là. Te hōʻē pipi, haʻapae ʻōna pauroa i terā mau mea, ʻaore nō nau. Comme Paul va dire dans Philippiens chapitre 3. Mai tā Pauro e faʻahiti i te Firipi te pene 3. Je considère toutes ces choses comme quoi ? Tē fārerei nei au i te mau mea atoʻa. Comment on dit ça en français ? Mai te aha ? Comme de la boue. Mai te vari ra. Amen. Haere. Ne dis pas amen si ce n'est pas le cas. Les gens qui se battent dans l'église pour des pouvoirs. Mea rahi tē ʻaro nei nō te tiʻaraʻa i roto i te ʻĒtārētia. Donc, que se passe-t-il vraiment lorsque Jésus rentre dans nos vies ? E aha te ʻohipa o tē tupu mau ʻia tomo mau Ietu i roto i tō tātou oraraʻa ? Lorsque l'évangile fait son travail en nous. ʻIa ʻohipa nei paʻi te ʻevaneria i roto i tō tātou oraraʻa. Lorsque je rencontre mon maître. ʻIa fārerei nei i tō tātou Fatu. Donc, mes frères et mes sœurs, l'évangile répond à ces questions-là ici. Tē pāhono nei te ʻevaneria i tā tātou nei mau uiraʻa. The gospel. Amen. D'ailleurs, j'aimerais remercier cette sœur-là. C'est elle qui traduit tous mes sermons. Que Dieu soit loué, ma sœur. Quelquefois, pasteur, je suis tellement méchant. J'attends au dernier moment et je dis, tu dois traduire ça là maintenant. Que Dieu te bénisse, ma sœur. Gloire à Dieu, pas gloire à toi, gloire à Dieu, hein. Comment un tel homme, voilà, l'évangile répond à ces questions. Tē pāhono nei te ʻevaneria i terā mau uiraʻa. Comment un homme peut-il se réconcilier avec Dieu ? Nāhea te hōʻē e nehenehe e faʻahou iāna i te Atua ? C'est ça la doctrine de l'évangile. Terā te haʻapiʻiraʻa tumu o te ʻevaneria. Comment un pécheur peut-il être réconcilié avec un Dieu saint ? Nāhea paʻi te hōʻē taʻata hara e faʻahou iāna e te hōʻē Atua moʻa ? Comment Dieu peut-il rester saint tout en pardonnant aux hommes pécheurs ? Nāhea te Atua e vai moʻa noa, faʻaʻore te hara, te feiā hara ? Comment Dieu peut-il faire revivre des hommes morts ? Nāhea te Atua e faʻaora faʻahou mai i te mau taʻata o tei pohe ? Car nous avons vu ça, nous sommes des gens morts sans le Christ. E mau feiā pohe nei tātou, ʻaore nei te Metia. Comment Dieu peut-il faire en sorte que les enfants de la chair deviennent des enfants de Dieu, guidés par le Saint-Esprit ? Nāhea te Atua e faʻariro i te mau taʻata i te pae tino, e riro mai e mau tamariʻi nā te Atua ? Pourquoi est-ce qu'on doit poser ces questions ? Nō te aha tātou e au e ui i terā mau uiraʻa ? Mais parce que, comme on a vu hier, Mai tā tātou i ʻite mai ra inanahi. Par nature, nous méritons le pire. Nā roto i tō tātou nātura, e utuʻa rahi tā tātou. Remarquons bien comment David décrit l'homme. Hiʻo mai tātou mea nāhea tō Tāvita tātararaʻa te tiʻaraʻa o te taʻata. Et sa naissance. E tōna fānauraʻa. Voici, je suis né dans l'iniquité et ma mère m'a conçu dans le péché. Fānauhia vau i roto i te ʻino, e fānauhia vau i roto i te hara. Et Paul nous dit dans Romains chapitre 3, le verset 10 et 11. E Roma pene 3, ʻīrava 10 tae atu i te 11. Selon qu'il est écrit, ʻIa au te parau i pāpaʻihia. Il n'y a point de juste, pas même un seul. ʻAore noa e taʻata parautiʻa, ʻaore noa hōʻē. Nul n'est intelligent. ʻAore hōʻē māramarama. Nul ne cherche Dieu. ʻAore hōʻē e ʻimi ra i te Atua. Tous sont égarés. Pauroa ātea ʻoia. Tous sont pervertis. E ʻua ʻino ʻoia. Il y a des gens qui me disent, mais pasteur, mais ça, c'est pas vrai, ça. ʻOrometua, ʻaita paʻi tā nō terā ʻīrava. Nul ne cherche Dieu. ʻAore hōʻē e ʻimi ra i te Atua. Mais moi, je suis en train de chercher Dieu, vous êtes en train de dire. Tei ʻō hoʻi tātou e ʻimi ra i te Atua. Si vous êtes en train de chercher Dieu présentement, Mai te peu tē ʻimi ra tātou i te Atua i teie nei. C'est parce que Dieu a commencé déjà un travail dans votre cœur. I te mea ʻua ʻōmua aʻena te Atua Pour vous attirer vers lui. Nō te hutiraʻa mai. Est-ce qu'on peut dire amen ? C'est pas vous, ça, c'est lui en vous. E ʻere ʻoutou terā, te Atua terā. Gloire à Dieu. Faʻateitei te Atua. Parce que par nature, nul ne cherche Dieu. Nā roto i tō tātou nātura, ʻaore hōʻē e ʻimi ra iāna. Tous sont pervertis. ʻUa ʻino pāʻatoʻa rātou. Et le verset 23, car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. E ʻua hara pāʻatoʻa e ʻua ʻere te hanahana o te Atua. Voyez-vous, mes frères et mes sœurs, pourquoi l'évangile ? Nō te aha te ʻevaneria, mau taeaʻe, mau tuahine ? Pourquoi est-ce qu'on a besoin de quelqu'un hors de nous pour nous sauver ? Nō te aha tātou e hiʻo i te hōʻē taʻata i rāpae ia tātou nō te faʻaoraraʻa ia tātou ? Parce que l'homme est pourri. Nō te mea ʻua pē te taʻata. Mon meilleur écrivain dit ceci. Te taʻata tuiroʻo pāpaʻi tāʻu i here rahi. Les conditions de la vie éternelle sont aujourd'hui ce qu'elles ont toujours été. Ce qu'elles étaient auparavant, avant la chute de nos premiers parents. Une obéissance parfaite à la loi de Dieu, une justice parfaite. En d'autres mots, elle est en train de dire ici, Te parau ra ʻoia i ʻō nei i roto i te pāpaʻiraʻa. La condition pour entrer dans le ciel, c'est l'obéissance parfaite. Te tītauraʻa ʻia au tātou i roto i te pātireia, te pauraraʻa maitaʻi, maitaʻi. Ah, là, vous êtes en train de se troubler, là, vous dites, mais c'est fini pour moi. ʻĀreʻa ʻoutou, ʻai, ʻua fifi vau i teie nei. Calmez-vous. Tāmarū noa ia tātou. Écoute ce qu'elle dit là. Faʻaroʻo mai ia tātou i tāna e parau. Si la vie éternelle était accordée à d'autres conditions, le bonheur de l'univers tout entier sera compromis, le péché et tout son cortège de maux et de souffrances seraient immortalisés. En d'autres mots, elle est en train de dire, si vraiment on n'avait pas besoin de l'obéissance parfaite, ça veut dire le ciel va être contaminé par le péché. Fātata paʻi ia tō te raʻi atoʻa e ʻua ʻīhia te reira vāhi i te hara. Si Dieu va permettre les pécheurs avec toute leur faiblesse de caractère de rentrer dans l'éternité. Mai te peu e faʻatiʻa paʻi te Atua pauroa te mau feiā hara ʻia tomo paʻi i roto i te raʻi. Avec ce deux tiers-là. I roto i terā piti paʻi tuhaʻa. Mais c'est fini, ça veut dire. Le ciel ne sera pas un bon endroit. ʻAita atu ra te raʻi e riro e vāhi maitaʻi. Finalement, on sera au ciel et quelqu'un est en train de vouloir venir faire des choses méchantes. De commettre l'adultère, par exemple. E tāmau-noa-hia ra, e rave i te ʻino i niʻa i te raʻi. Ou bien de voler les pavés d'or qui sont par terre, là. ʻAore rā, e ʻia i te tāpoʻi ʻauro i vavauhia nei. Vous comprenez, là ? C'est pour cela, hein, les conditions, c'est la perfection. E nō reira, te tītau a te Atua, mea moʻa, mea moʻa. Maintenant, écoute ça. Hiʻo mai tātou. Avant la chute, il était possible qu'à Adam d'acquérir un caractère juste par l'obéissance à la loi de Dieu. Mais il échoua et à cause, pardon, de son péché, notre nature est déchue et nous sommes incapables de nous rendre justes par nous-mêmes. Étant mauvais, nous ne pouvons pas quoi ? Obéir parfaitement à une loi sainte. Nous ne possédons pas de justice personnelle qui nous permette de répondre aux exigences de la loi de Dieu à cause de la chute d'Adam et Ève. Nō te hiʻaraʻa o Atamu rāua ʻo Eva te tumu. Nous avons déjà étudié là-dessus. E nā tātou i te hiʻoraʻa i teie nei tumu. L'homme a hérité cette nature pécheresse. E ʻua roaʻa i te taʻata i terā nātura hara. Qui fait qu'on est disqualifié pour le ciel. ʻAita tātou i faʻatanohia nō te raʻi. À cause de ces deux tiers. Nō terā piti tuhaʻa i niʻa i te toru. On est disqualifié. ʻAita tātou i tiʻahia nō te raʻi. Personne ne devrait rentrer dans l'éternité à cause de ça. ʻAore te hōʻē nehenehe e ō i te raʻi. La question maintenant, est-ce qu'il y a de l'espoir pour nous ? Te uiraʻa rahi, tē vai ra ānei te fānaʻo nō tātou nehenehe e ō? Eh bien, mes frères et mes sœurs, tout de suite après ce que Paul va dire, car le salaire du péché, c'est la mort. Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. E ʻua hara pāʻatoʻa, e ʻua ʻere te haʻamaitaʻi a te Atua. Il dit ceci. Tē nā ʻō ra i muri mai. Et ils sont gratuitement justifiés par sa grâce. E ʻua haʻaparau-tiʻa, hōroʻa-noa-hia rātou i tōna ra aroha. Bien que tous ont péché et méritent la mort. Noa atu pauroa ʻua rave te hara e au rātou e pohe. Les disciples sont gratuitement justifiés par sa grâce. E ʻua haʻaparau-tiʻahia mai rātou i tōna ra aroha. Par le moyen de la rédemption qui est en Jésus-Christ. Nā roto i te faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa. Est-ce qu'on peut dire amen ? Jésus qui rentre dans l'histoire du pécheur perdu. Ietu ʻo tei tomo i te ʻāʻamu o te taʻata ʻo tei hara. C'est lui que Dieu a destiné par son sang à être pour ceux qui croiraient victime propitiatoire afin de montrer sa justice. ʻŌna tā te Atua i tono mai, ʻia nehenehe ʻoia e faʻaʻite e tūtia nō te faʻaoraraʻa i te feiā hara. Parce qu'il avait laissé impunis les péchés commis auparavant. Nō te mea ʻua vaiiho ʻoia i te mau hara atoʻa ʻo tei ʻore i tāmāhia i mūtaʻa iho ra. Afin de montrer sa justice. ʻIa faʻaʻitehia i tāna ra parau-tiʻa. La justice de Christ. Te parau-tiʻa a te Mesia. Dans le temps présent. I teie nei hoʻi taime. De manière à être juste tout en justifiant celui qui a la foi en Jésus-Christ. E parau-tiʻa nāna e mana e haʻaparau-tiʻa atu iāna ʻo tē faʻaroʻo ia Ietu. En d'autres mots, ʻIa haʻapotohia. L'homme pécheur, Te taʻata hara. Bien qu'il est pécheur condamné par la loi de Dieu, noa atu e taʻata hara e faʻautuʻahia i te ture a te Atua. Il peut être justifié, Nehenehe ā ʻoia e haʻaparau-tiʻahia. Non pas par ses bonnes œuvres, ʻEiaha nā roto i tāna mau ʻohipa maitaʻi. Mais par la justice de Christ, Nā roto i te haʻaparau-tiʻa a te Mesia. Par sa vie juste et sainte. Nā roto i te oraraʻa parau-tiʻa o Ietu, haʻaparau-tiʻahia ai ʻoe. Est-ce qu'on peut dire amen ? Et c'est ça ce que mon ami, l'esprit de la prophétie dit ici. Teie tā te Vārua o te tohu e pāpaʻi mai i teie nei. On est condamné E ʻua haʻamauhia tātou. À travers nos péchés. Nā roto i tā tātou mau hara. Mais Jésus-Christ nous a préparé une issue. E ʻua hōroʻa mai Ietu Mesia te tahi ʻūputa. Il a vécu sur la terre au milieu des mêmes épreuves et de mêmes tentations que nous. Il a vécu sans péché. Il est mort pour nous. Et maintenant, il s'offre à prendre sur lui nos péchés et à nous donner sa justice. Teie ia tā Ietu i rave nō tātou hoʻi. Mes frères et mes sœurs, ça devrait nous faire sauter. E au teie nei ʻohipa e faʻaʻoaʻoa ia tātou. Crier. E faʻahuru ia tātou. Parce que c'est ça le salut. Nō te mea teie te ora. Jésus a fait tout afin qu'à travers sa vie juste, nous pourrons être sauvés. ʻUa haʻapaʻo Ietu te mau mea atoʻa nā roto iāna e fānaʻo tātou i te ora. Parce que comme la Bible dit, Mai tā te Pīpīria e parau ra. Nous sommes tous comme des impurs et toute notre justice est comme un vêtement souillé. E mau feiā viʻiviʻi anaʻe tātou, tā tātou ʻaʻahu, e mau ʻaʻahu ïa ʻo tē viʻiviʻihia. Nous sommes tous flétris comme une feuille et nos crimes nous emportent comme le vent. E ʻua ʻoriʻori tātou mai te rau ra o te rāʻau, e tā tātou mau ʻohipa ʻino ra, ʻua hōpoi ia tātou mai te mataʻi ra. Mais grâce soit rendue à Dieu. Haʻamaitaʻihia te iʻoa o te Atua. Que Jésus a ouvert une porte. ʻUa ʻIriti Ietu i te tahi ʻūputa. Afin qu'on soit justifié. ʻIa nehenehe tātou e haʻaparotihia. C'est-à-dire pardonné de nos péchés. Te reira, faʻaorehia tā tātou mau hara. Libéré de la puissance du péché. Faʻaorahia mai roto mai te mana o te hara. Démarrer une nouvelle vie en Christ. ʻŌmua te hōʻē oraraʻa ʻāpī i roto i te Mesia. Afin de vivre sa volonté. ʻIa ora tātou i tōna hinaʻaro. De vivre pour sa gloire. ʻIa ora nō tōna hanahana. Afin de ne plus être esclave du moi. ʻIa ʻore tātou e tītī faʻahou nō terā vau. Esclave du monde. E tītī nō tō teie nei ao. Esclave de nos faiblesses. E tītī nō tō tātou mau paruparu. Elle continue en disant, si vous vous donnez à lui et si vous l'acceptez comme votre sauveur, aussi coupable que votre vie ait pu être, vous êtes à cause de lui, j'aurais dû surligner ça, considéré comme étant quoi ? Est-ce qu'on peut dire amen ? Le caractère de Jésus-Christ est substitué à votre caractère et vous avez accès auprès de Dieu comme si vous n'aviez jamais péché. Oh ! Auē ia parau ʻāpī ʻoaʻoa ē. Je veux pleurer lorsque je lis ça. E ʻoto te ʻāʻau ʻia taiʻo anaʻe vau i terā mau pāpaʻi. Mes frères et mes sœurs, c'est ça le salut. Teie nei te ora i mua ia tātou, hoʻi. Le salut ne se trouve pas en nous, E ʻere terā oraraʻa tei roto ia tātou. dans notre obéissance. Tei tō tātou fānauraʻa. C'est dans l'obéissance de Christ. Tei roto rā te auraroraʻa a te Mesia. Mais il faut le prendre, ce Christ, dans notre vie. E tātou ʻia rave i terā Mesia i roto ia tātou. Il faut l'accepter pleinement. ʻIa hope tātou i te fāriʻi iāna. En renonçant notre vie passée. Te haʻapaeraʻa i tō tātou oraraʻa tahito. Jésus est parfait. Vas-y. Mea maitaʻi Ietu Mesia. La justice de Christ leur est imputée et il dira, ôtez-lui ses vêtements sales et revêtez-le d'habits neufs. Jésus compense nos inévitables défaillances. Nāna e ʻiriti i tō tātou mau ʻahu o te viʻiviʻi, o te repohia, e tuʻuhia mai te ʻahu ʻāpī i niʻa iho ia tātou ra. Oh, mes frères et mes sœurs, est-ce que nous avons expérimenté la justice de Christ ? ʻUa ora mau tātou i te parau-tiʻa a te Mesia i ʻō nei? Est-ce que vous avez permis Jésus de mettre sa robe de justice sur vous ? ʻUa fāriʻi tātou ia Ietu ʻia faʻaʻahu mai ʻōna ia tātou i terā ʻahu parau-tiʻa? Que ce soit clair et net. ʻIa nehenehe ʻia māramarama maitaʻihia. Il n'est pas possible d'améliorer notre position devant Dieu ou d'adapter le don de Dieu pour nous au moyen des mérites et de la créature. ʻEita e nehenehe ia tātou ʻia haʻamaitaʻi i tō tātou tiʻaraʻa i mua i te Atua, e te faʻatanoraʻa i te ora a te Atua nō tātou. Si la foi et les œuvres achètent le don du salut Mai te peu e te faʻaroʻo e te ʻohipa e hoʻo mai ʻōna i te ō nō te faʻaora. Alors le Créateur est obligé envers la créature. E tiʻa mai ia te mana poiete i mua o te poietehia. Voilà une occasion d'accepter le mensonge comme une vérité. Terā te fānaʻo hōroʻahia te fāriʻiraʻa mai i te haʻavare, ʻaore te parau mau. Si un homme peut mériter le salut par tout ce qu'il fait, peut faire, ʻĀreʻa te hōʻē taʻata e nehenehe e fānaʻo i te ora nā roto i te mau mea atoʻa tāna e haʻapaʻo. Alors il est dans la même position que le catholique qui doit faire pénitence pour ses péchés. ʻOia atoʻa e parau nō te mau faʻaroʻo tatorita, e te parau nō te haʻamāuiuiraʻa, ʻia māʻa i te hara. Le salut est donc en partie une dette qui peut être gagnée comme un salaire. Faʻarirohia ia te ora mai te tahi ra tārahu, ʻo tei au ʻia roaʻahia mai te tahi ra maitaʻi. Si l'homme ne peut par aucune de ses bonnes œuvres mérite le salut, ʻIa ʻore te taʻata nā roto i te mau ʻohipa maitaʻi. Celui-ci doit être entièrement dû à la grâce. E ʻua tiʻahia te reira maoti rā nā roto i te aroha. Reçu par l'homme en tant que pécheur parce qu'il reçoit et croit en Jésus. Fāriʻihia mai i te taʻata nei, ei taʻata hara, i tāna fāriʻi. C'est un don entièrement gratuit. E ō hōroʻa-noa-hia teie. Est-ce qu'on peut dire amen ? Le salut, c'est un don gratuit. ʻŌ, te ora, e ō hōroʻa-noa-hia. Est-ce que vous voulez recevoir le pardon ce soir ? Nā roto i te fāriʻi i terā C'est gratuit. Mea hōroʻa noa. Il n'y a qu'à aller vers ton Dieu. Haere noa tātou i te Atua ra. Confesser tes péchés. Faʻaʻite i tā tātou mau hara. Renoncer à ta vie passée. Haʻapae i tō tātou oraraʻa tahito. Et tu seras pardonné. E faʻaʻore mai te Atua i tā tātou mau hara. Tu seras sauvé. E faʻaora mai te Atua ia tātou. Je vous donne certains points au sujet de la justification par la foi. I niʻa i te haʻaparau-tiʻaraʻa i te faʻaroʻo, te ʻiti te mau manaʻo. C'est-à-dire, tu es justifié ʻOia, haʻaparau-tiʻahia ʻoe. En tant qu'enfant de Dieu, E tamariʻi nā te Atua. À travers la foi Nā roto i tō ʻoe faʻaroʻo. En Jésus et sa justice. I roto ia Ietu, i tā Ietu Ietu parau tiʻa. Tu es déclaré enfant de Dieu. E ʻua ʻitehia ʻoe e tamariʻi nā te Atua. Je vous donne certains points ici. Te tahi mau parau tāʻu. Que se passe-t-il lorsque Dieu sauve quelqu'un ? E aha te ʻohipa o tē tupu ʻia faʻaora te Atua i te hōʻē ? Tout d'abord, Dieu impute mes péchés sur le Christ qui en porte le châtiment. E rave mai te Atua i tāʻu mau hara e tuʻu ʻoia i niʻa iā Ietu Metia. À la croix, c'est ça ce qui a tué Jésus. I te tātauro, nā te reira i haʻapohe iā Ietu. Ce n'est pas les Romains qui ont tué Jésus. E ʻere nā te hau Roma i haʻapohe iā Ietu. Ce n'est pas les Juifs. E ʻere nā te mau Iuta. C'est vous et moi qui a tué Jésus. Nā tātou i haʻapohe iāna. Nos péchés qui ont crucifié le Maître. Tā tātou mau hara i haʻapohe iā Ietu. Donc il y a cette imputation de nos péchés, et ça s'est imputé en Jésus, sur Jésus. Te tuʻurahia tā tātou mau hara, ʻua tuʻuhia i niʻa iā Ietu. Celui qui n'a point connu le péché, Dieu l'a fait devenir péché pour nous. ʻOia ʻo tē ʻore i ʻite i te hara, ʻua faʻariro te Atua iāna ei hara. Afin que nous devenions en lui justice de Dieu. ʻIa riro tātou iāna nei e parau tiʻa nā te Atua. Est-ce que vous pouvez imaginer cela ? Feruri ra ʻoutou i teie nei fānaʻo. Le Christ, ici, Paul dit, le Christ n'a pas seulement pris nos péchés. ʻAita ʻo Ietu i fāriʻi noa mai tā tātou mau hara. Mais le Christ est devenu quoi ? Péché. ʻUa riro atoʻa ra ʻo Ietu ei hara. Et vous savez ce que c'est que ça ? E aha te auraʻa teie parau ? Ça veut dire il était devenu une abomination devant son Père. ʻUa riro ʻoia ei mea fifi roa, viʻiviʻi i mua i tōna Metua. Et le Père devrait retourner sa face contre son Fils maintenant. E au i ʻōna e fāriu ʻē tōna mata i tōna tamaiti. Parce que le salaire du péché, c'est la mort. Nō te mea te utuʻa o te hara, e ʻere ānei te pohe. Et si Dieu va nous sauver, E mai te peu e faʻaora te Atua iā tātou. Quelqu'un doit mourir. Hōʻē ïa taʻata tē au ʻia pohe. Quelqu'un doit payer exactement ce qu'on devrait payer à cause de notre péché. Hōʻē tē au e ʻaufau nō tātou, ʻia matara tā tātou hara. Et c'est ça ce que le Christ a fait. E te reira tā Ietu i rave. Littéralement, il est allé en enfer dans notre place, à notre place. I te parau mau, ʻōna tei haere i hāte nō tātou. Il a subi le coup de nos péchés. ʻŌna tei fāriʻi te teiaha o tā tātou hara. Il est devenu péché. ʻUa riro mai ei hara nō. C'est pour cela, lorsqu'il cria à son Père, Te tumu ïa tōna reo huraraʻa i te Metua. Comment est-ce qu'il a dit ça en français ? Father, Father, why have you forsaken me ? Père, Père, pourquoi m'as-tu abandonné ? Tō Metua, Metua, nō te aha ʻoe e faʻaruʻe mai? Est-ce que son père l'avait abandonné I te parau mau, faʻaruʻe mau te Atua i tāna tamaiti? Non ? ʻAore. Ça veut dire Jésus a menti. Haʻavare ïa Ietu. Vous savez quel est le salaire de notre péché ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha te utuʻa tā tātou hara, te utuʻa. C'est pas simplement la mort comme ça. ʻEiaha noa terā pohe tā tātou i mātau. C'est d'être abandonné par Dieu. Tō tātou e faʻaruʻe-roa-hia e te Atua. Et c'est ça ce que Jésus a payé. E te reira tā Ietu i ʻaufau. Le Père devrait l'abandonner parce que c'est ça le juste salaire du péché. Nō te mea terā mau te utuʻa o te hara, e au te Metua e faʻaruʻe roa. C'est pour cela le Père a tourné son regard contre son Fils. Nō reira nā fāriu ʻē tōna ra mata i tāna tamaiti. Ces deux qui étaient comme ça pendant l'éternité. Mea hōʻē hoʻi rāua mai te tau mure ʻore mai ā. Ces deux qui étaient remplis d'amour l'un pour l'autre. E ʻo rāua ʻo tē here pūai te tahi i te tahi. Et voilà, le papa devrait tourner son regard contre son fils. Teie nei te Metua tāna e fāriu ʻē tōna mata i tāna tamaiti. Le fils est devenu une abomination. ʻUa riro te tamaiti ei ʻohipa viʻiviʻi roa i mua i tōna mata. Car il a pris le péché, vos péchés et mes péchés sur lui. ʻUa rave i tā tātou mau hara i niʻa iho iāna. On peut pas comprendre ça. Nāhea tātou e māramarama te reira hōmā? On peut pas comprendre. E fifi e māramarama. Comment quelqu'un peut faire ça pour nous ? Nāhea te hōʻē e nehenehe e rave i te reira nō tātou? Nous méritons la mort. Pohe roa. C'est nous qui méritons ce qu'il a traversé dedans. Tātou tē au i haʻapohe. Nous pensons que c'était vraiment ces clous qui l'a tué. Manaʻo tātou nā te naero i haʻapohe iāna. C'est la gravité de nos péchés qui a tué Jésus. Nā te teimaharaʻa tā tātou mau hara i haʻapohe iā Ietu. Deuxième chose qui se passe. Te piti o te ʻohipa o tē tupu. Dieu me pardonne et me purifie de toutes mes iniquités au moment de la justification. Faʻaʻore mai te Atua e tāmā ia tātou i tā tātou mau hara atoʻa. Est-ce qu'on peut dire amen ? Ce soir, tu peux rentrer chez toi en sachant que Dieu t'a pardonné. E nehenehe ʻoe e hoʻi i te pō i tō ʻoe fare mā te tiʻaturi pāpū, ʻua faʻaʻore te Atua iā ʻoe. Est-ce que quelqu'un dort ? Réveillez-vous. ʻIa ara tātou, ʻia ara. Ici, c'est le salut, ici, mes frères et mes sœurs. Terā mai te ora i mua ia tātou. Vous pouvez rentrer chez vous libérés de vos péchés. Nehenehe tātou e hoʻi i tō tātou fare i teie pō. En sachant que Dieu vous aime, mā te ʻiteraʻa ē ʻua here mai te Atua iā ʻoe. Qu'il vous a pardonné. ʻUa faʻaʻore mai tā tātou mau hara. Il a pris vos péchés. ʻUa amo i tā tātou mau hara. Vous pouvez rentrer chez vous avec lui dans votre vie. Nehenehe tātou e hoʻi i tō tātou fare, Ietu nā muri ia tātou. Troisième, Dieu me libère de la culpabilité du péché. Nāna e Faʻaora ia tātou mai de la condamnation de la loi et de la colère à venir de Dieu. Nā roto i te utuʻaraʻa ia te ture e te riri o te Atua i niʻa iho ia tātou. Il y a des gens qui se sentent coupables à cause de ce qu'ils font. Mea rahi te mau feiā ʻo tē ʻite ra e fifi rātou, ʻohipa tā rātou e rave. Et vous avez raison de sentir coupable. E ʻua tano rātou i te ʻiteraʻa i te reira. Moi aussi, je me sens coupable lorsque je pèche contre Dieu. ʻIa hara atoʻa na vau, tē ʻite ra vau e fifi rātou iāʻu. C'est un système que Dieu a créé à travers son Esprit Saint. E faʻanahoraʻa tā te Atua i tuʻu nā roto i tōna Vārua Maitaʻi. Afin que nous puissions courir vers lui lorsque nous tombons dans le péché. E tātou ʻia horo atu iāna ra te taime tātou e fifi. Si on ne se sent pas coupable, on va rester dans nos péchés. ʻAore tātou i ʻite, terā e pārahi noa tātou i te hara. C'est pour cela, c'est quelque chose dangereux. Mea tātā roa teie ʻohipa. Lorsque quelqu'un pèche, ʻIa hara anaʻe te hōʻē. mais il ne se sent pas coupable. E ʻaita ʻōna e fāriʻi i te reira. C'est dangereux, ça. Mea tātā roa ia te reira. Ça veut dire le Saint-Esprit n'est pas en train de pénétrer. Nā te reira, ʻaita te Vārua Maitaʻi e ʻohipa ra. Parce que le cœur est endurci. Nō te mea ʻua ʻita tōna ʻāʻau. Parce que c'est ça l'œuvre du Saint-Esprit, c'est de nous faire sentir coupables. Mea terā te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi, haʻaputapū te ʻāʻau, ʻia fāʻi. Mais non pas afin que nous restons dans notre culpabilité. ʻEiaha nō te faʻaea noa tātou i roto i terā fifi hara tō tātou. Mais afin qu'on puisse courir vers Jésus. ʻIa tūraʻi rā tātou, ʻia horo ia Ietu. Tomber auprès de sa croix. Haere mai i te pae ʻāvae o te tātauro. Aie pitié de moi, Seigneur. ʻIa aroha mai iāʻu, e tō Fatu. J'ai péché contre toi. I hara vau i mua iā ʻoe. Pardonne-moi. Faʻaʻore mai iāʻu. Lave-moi. Tāmā mai iāʻu. Purifie-moi. Tāmā hope roa. Rentre encore dans ma vie. E ʻa rave tō ʻāʻau. Il y a aujourd'hui le monde de psychologie. E te ao o te manava i teie nei tau. Ils sont en train de nous faire croire que la culpabilité, c'est quelque chose qui n'est pas bonne. E tā rātou terā ʻiteraʻa ʻoe, ʻua hape ʻoe, ʻere te ʻohipa maitaʻi. Vous avez entendu ça ? ʻAita ʻoutou faʻaroʻo i terā ʻohipa ? Mes frères et mes sœurs, faut faire attention. Haʻapaʻo maitaʻi i terā feruriraʻa manava. C'est vrai, il y a une forme de culpabilité qui n'est pas bonne. Parau mau, tē vai ra te hōʻē hōhoʻa o te reira, ʻere te mea maitaʻi. Lorsque quelqu'un se sent coupable jusqu'au point qu'il a perdu tout l'espoir. E haere atu e taʻata i te ʻua fifi ʻōna, ʻaita atu e rāveʻa. Et finalement, il va mettre une corde dans son cou comme Judas. ʻAita, te pae hopeʻa e hinaʻaro ʻōna haere tāri iāna. Mais non, c'est pas ce que la Bible nous enseigne. E ʻere te reira te hinaʻaro o te Pīpīria. La culpabilité que le Saint-Esprit nous permet de traverser dedans, d'expérimenter. Terā ʻiteraʻa ʻua hapa tātou, tā te Pīpīria e hinaʻaro haʻapiʻi ia tātou nā hia. L'objectif, c'est de nous faire sentir notre besoin de Jésus. Tō tātou ia hiroʻaraʻa. Besoin du pardon. Hinaʻaro tātou ia Ietu, ia faʻaʻore mai. Besoin du baptême. ʻIa hinaʻaro tātou i te pāpetito. Besoin d'un nouveau commencement. Hinaʻaro i te hōʻē oraraʻa ʻāpī. Besoin d'abandonner le péché. Hinaʻaro e te haʻapae i te ʻino. Et de vivre pour la gloire de Dieu. E ʻia ora tātou nō te hanahana o te Atua. Est-ce qu'on peut dire amen ? Oh, la Bible est claire. Māramarama roa te Pīpīria. Nous lisons par exemple Romains chapitre 1, le verset 8, le verset 1. Roma pene 8 ʻīrava 1. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. ʻAore atu ra faʻahaparaʻa nō rātou o tē faʻaroʻo i roto i te Mesia. D'ailleurs, le texte est plus long que ça. E mea roa atu ā teie nei ʻīrava. Le texte va au-delà de ça. Haere atu ā ʻōna i niʻa atu ā i te. À ceux qui ne marchent plus selon la chair, mais selon l'esprit. Ia rātou o tē haere nei ʻeiaha i te tino, te vārua rā. Ah oui. Donc il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. ʻAore faʻahaparaʻa nō rātou o tē tiʻa ra i roto i te Mesia. Qui ont décidé de donner leur vie à Jésus. ʻO tē faʻaoti i hōroʻa tō rātou oraraʻa nō Ietu. Vous n'êtes plus sous la condamnation ʻAita rā tō rātou e faʻahaparaʻa faʻahou. du péché. O te hara. Vous êtes libérés de ça. ʻUa faʻaorahia ʻoutou i te reira. Vous avez changé du camp du royaume. ʻUa taui ʻoutou i te pātireia. Du royaume de ténèbres. Mai te pātireia o te pōiri. Et au royaume de la justice de Christ. Haere mai ʻoutou i te pātireia o te parau-tiʻa. Quatrième, le Christ m'impute sa justice et me déclare juste. ʻUa hōroʻa mai Ietu ia tātou i tāna parau-tiʻa, e ʻua faʻaparau-tiʻa ia tātou. Premier, c'était mes péchés étaient imputés sur le Christ. Maintenant, qu'est-ce qui se passe ? Lui, il impute sa justice sur moi. Teie nei, e tuʻu mai te Mesia i tāna parau-tiʻa i niʻa iho ia ʻoe. Mais j'espère que vous êtes en train d'écouter là. Tē peʻe noa mai ra tātou. Vous savez pourquoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha te tumu? C'est ça ce qui nous sauve. Terā. Jusqu'à maintenant, on n'est pas encore sauvé. Haere mai teie nei, ʻaita tātou Est-ce que vous me suivez là ? i faʻaorahia. Oui, on est pardonné, oui, d'accord. Faʻaorahia tā tātou hara, mea pāpū te reira. Mais on n'est pas sauvé encore. ʻAita rā tātou i faʻaora. Parce que nous avons besoin d'être justes pour entrer dans le ciel. Nō te mea ʻia tātou ʻia parau-tiʻahia hou tātou i te tomo ai. Personne n'est juste. ʻAita hōʻē parau-tiʻa i roto ia tātou. Sauf un seul homme qui est juste. Hōʻē anaʻe mea parau-tiʻa. C'est le Christ. ʻO te Mesia iho. Nous pouvons rentrer dans le ciel à travers sa justice. E tomo tātou i te raʻi. Est-ce qu'on peut dire amen ? Nā roto iāna. Gloire à Dieu ! Il impute sur moi. E tuʻu ʻōna i niʻa iho iāʻu. Et il me déclare juste selon sa justice. E faʻariro iāʻu e parau-tiʻa i tāna parau-tiʻa. Je vous pose la question présentement. E ui vau ia tātou i te pō. Ah, je vous pose cette question avec tout mon cœur ce soir. E mā tōʻu ʻāʻau pāʻatoʻa, e ui vau ia tātou i terā uiraʻa. Si je pouvais le faire, j'allais le faire. Mai te peu e tiʻa iāʻu e rave, e rave roa. De passer dans les rangs et te poser la question, vous poser la question. E haere roa e faʻatae ia ʻoutou i te uiraʻa. Est-ce que la justice de Christ te couvre ce soir, ma sœur ? ʻUa tāpoʻi mai ānei te parau-tiʻa a Ietu iā ʻoe i teie pō? Est-ce que la justice de Christ te couvre, mon frère ? E tō taeaʻe, te parau-tiʻa a Ietu, ʻua tāpoʻi mai iā ʻoe? Est-ce que tu connais la justice de Christ ? E ʻua tāpoʻi mai te parau-tiʻa a Ietu iā ʻoe? C'est ça, cette puissance-là. Teie taua mana ra hoʻi mā. Est-ce que vraiment tu es enveloppé de la justice, la vie juste de Jésus ? E ʻua tāpoʻi maitaʻi ʻoe i terā parau-tiʻa nō niʻa i te Metia nei iho iā ʻoe. C'est ça la question. Beaucoup ne réalisent pas ça. Mea rahi ʻo tē ʻore e māramarama ra te reira ʻohipa. On est en train d'essayer d'être juste. Tē tāmata ra rātou ʻia parau-tiʻahia rātou. Non, mes frères et mes sœurs, couvrons-nous de la justice de Christ. Acceptons sa justice. Nā tātou e fāriʻi i te parau-tiʻa nō roto mai iāna nei iho ia tātou. C'est-à-dire cette vie juste qu'il a vécue depuis sa naissance jusqu'à sa mort. Terā oraraʻa parau-tiʻa tā Ietu i ora mai, mai tōna fānauraʻa e tae i tōna poheraʻa. Il a fait ça pour nous. ʻUa rave ʻoia i te reira nō tātou. C'est pour cela, le christianisme, c'est le seul moyen d'être sauvé. Terā nei te rāveʻa hōʻē roa e ora ai tātou. Le christianisme n'est pas une des options parmi les autres. E ʻere hōʻē ʻūputa i niʻa i te rahiraʻa ʻūputa e vai nei. C'est le seul moyen. Teie nei te rāveʻa hōʻē roa. Parce que Jésus est devenu le sacrifice. Nō te mea ʻua riro mai Ietu ei tūtia nō ʻoe. Afin de payer nos dettes, nos péchés. Nō te ʻaufau i tā tātou tārahu, tā tātou mau hara. Et deuxièmement, e te piti, de nous offrir sa justice. I te pupuraʻa mai tātou i tāna parau-tiʻa. Mohammed, Mohammed, le prophète des Islams, Perofeta te faʻaroʻo Mahometa. N'a jamais mourir pour son peuple. ʻAore ʻōna i pohe ānei nō tōna nūnaʻa. Non. ʻAore roa. Gandhi n'a jamais mouru pour son peuple hindou. ʻAita atoʻa Gandhi nā reira. Bouddha n'a jamais fait ça. Buddha atoʻa ʻaita i pohe nō tōna nūnaʻa. Seul Jésus qui a fait cela. Hōʻē anaʻe tei rave, Ietu tei rave. C'est pour cela, s'il y a quelqu'un parmi nous qui vont aller au ciel, mai te peu tē vai ra hōʻē i ʻō nei, nous devrons traverser le Christ. E ʻō nei haere nā roto i te Metia. Nous devrons passer par le Christ pour entrer dans le ciel. Nā roto nei te Metia tātou e tāpae. Mais c'est pas seulement de passer par le Christ. ʻEiaha noa nā roto noa i te Metia. Il faut rentrer en Christ. E ʻo tātou e fāriʻi. Et il faut rester en Christ. E ʻia parahi i roto. Et il faut grandir en Christ. E ʻia tupu tātou i roto. C'est ça le salut. Terā te ora. Est-ce qu'on peut dire amen ? Mes frères et mes sœurs, la Bible nous dit, celui qui était innocent de tout péché, Dieu l'a condamné comme un pécheur à notre place pour que, dans l'union avec Christ, nous recevons la justice que Dieu accorde. I roto nei tātou te hōʻēraʻa te Metia, fāriʻi mai tātou te parau-tiʻa a te Atua, hōroʻahia mai. Oh, que nous puissions comprendre l'évangile ce soir. Ā, mea faufaʻa tātou e māramarama mai te ʻevaneria. C'est ça la clé, mes frères et mes sœurs. Teie te tāviri hoʻi mā. C'est ça le réveil. Teie te araraʻa. Le réveil, c'est pas que je vais essayer de confesser tous mes péchés, je vais essayer de prier, je vais essayer d'étudier la Bible. Non. E ʻere te tāmataraʻa, te tāmataraʻa, te tāmataraʻa, te tāmataraʻa. Le vrai réveil, c'est que je vais à Dieu, je dis, Seigneur, je ne peux pas, je peux rien faire. Te araraʻa mau, haere ʻoe i te Atua, e ʻoe parau. Je suis pourri à l'intérieur. E ʻua pohe i roto iāʻu. J'ai porté des masques chrétiens pendant tout ce temps. ʻUa amo te tāpoʻi mata e rave rahi taime. J'ai eu une apparence de la piété. E hōhoʻa paieti noa tōʻu. Tandis que mon cœur est vide. ʻĀreʻa rā, ʻaore e ʻohipa. Plutôt, c'est rempli avec du péché. E ʻua ʻī te ʻino i roto. Oh, mes frères et mes sœurs, où en sommes-nous ? Tei hea tātou te vai ra teie pō? Cinquième. Te pae. Je suis converti, E ʻua tauihia au. Régénéré et né de nouveau. Faʻaʻāpīhia, fānau ʻāpī. Et Dieu m'accepte comme si je n'ai jamais péché. E tē fāriʻi nei te Atua iāʻu mai te mea ʻaore vau i hara aʻe nei. Il y a des gens, il y a des jeunes filles qui se sentent mal parmi nous. Ā, te mau vahine ʻāpī paha ʻo tē huru ʻē ra i rotopū ia tātou. Peut-être non pas parmi nous, mais peut-être dans le christianisme. ʻAore rā i roto paha i te oraraʻa teretetiano. Vous dites, j'ai fait une bêtise, j'ai sorti avec cet homme. Ā, ʻua hape au i te tahi taʻata. Je ne suis plus vierge. ʻAita vau e vai faʻahou i te mā. Et il y a ceux qui viennent pleurer vers moi. Mea rahi tei horo mai iāʻu. Quelle bêtise j'ai fait. E auē hape tāʻu i rave. Vous pouvez rentrer chez vous vierge ce soir. E nehenehe ʻoutou e hoʻi i tō ʻoutou fare i teie pō, ʻaore ʻoutou e hautihia. Comme si tu n'as jamais péché. Mai te mea ʻaore ʻoe i Praise God. hara aʻe nei. Ça, c'est la vérité. Terā e parau mau terā. Le monde va entendre ça, le monde va dire, t'es fou. Faʻaroʻo nei mai tō teie nei ao, mau feiā maʻamaʻa terā iho. Mais moi, je ne suis pas fou. ʻAore rā vau i Parce que la Bible dit la vérité. ʻAita te Pīpīria e haʻavare. Nous pouvons être libérés de tous nos péchés. Nehenehe tātou e faʻatiʻamāhia. Si nous confessons et nous repentons, nous tournons vers ce péché. Mai te peu e fāʻi mau tātou, e fāriu ʻē tātou i te ʻino. Est-ce qu'on peut dire amen ? Je suis réconcilié avec Dieu et Christ habite en moi. E ʻua faʻahouhia vau i te Atua, e ʻua noho te Mesia i roto iāʻu. Mes frères et mes sœurs, le christianisme, c'est que je suis devenu un avec le Christ. ʻUa riro mai ra vau teie nei e hōʻē māua e te Mesia. C'est pour cela j'aime sa parole. Nō reira mea here nāʻu i tāna parau. Quelqu'un qui dit qu'il est réconcilié avec Dieu, mais qui choisit ce qu'ils veulent faire dans la Bible. ʻO te taʻata parau ʻua hau ʻōna i te Atua, mea māʻiti rā ʻōna i tāna mau ʻīrava. Mais c'est un malade. Ā, terā te taʻata poʻi. T'as jamais compris l'évangile. ʻAita ʻoe e māramarama nei te ʻevaneria. Parce que lorsque Christ rentre en nous, on est réconcilié avec lui et sa parole et sa justice et tout. E hau nei tātou e te Mesia, maitaʻi te mau mea atoʻa. Et de plus, hau atu ā, il habite en toi. E noho roa mai ʻōna i roto iāʻu. Quel miracle ! Auē ia te mea. Jésus habite en nous. Noho roa mai te Mesia i roto iā tātou. On devrait crier Alléluia. E piʻi tātou, Alléluia. Praise God. Haʻamaitaʻi te Atua. Le Dieu de l'univers habite en moi. Te Atua o te ao pāʻatoʻa. Praise God. Ō mai. Auē ia. Quel plus grand don, quel plus grand don que ça, pasteur ? E aha e tio hau e te faʻahiahia i teie. C'est ça ce que la Bible dit. Tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra. Ne reconnaissez-vous pas que Jésus-Christ est en vous ? Il parle aux chrétiens. ʻAore vau i ʻite ia Iesu Mesia tei roto iā ʻoutou. Ce sont pas des fables, ça. E ʻaʻamu noa te reira. C'est la vérité. E parau mau rā teie. Et maintenant, si Jésus est en vous, E tei roto te Mesia iā ʻoutou. Marche comme s'il est en vous. ʻA haere mai te mea tei roto Iesu iā ʻoe. Je fais ce que je fais comme un chrétien parce qu'il est en moi. E rave vau e te tiʻa nō te mea tei roto Iesu iāʻu. C'est pas le péché qui me domine. E ʻere nā te hara. C'est Christ qui est en moi. Nā te Mesia i roto iāʻu. Et je puis tout par celui qui me fortifie. Est-ce qu'on peut dire amen ? Je suis devenu enfant de Dieu, adopté dans la famille de Dieu. E ʻua faʻaʻamuhia vau e tuahine nō te Atua i taua taime ra. Je ne suis pas un illettré sur la route qui ne sait rien, qui est perdu. ʻAore vau e taʻata haere noa, ʻo tē moʻe nei te ara. Je suis dans la grande famille de Dieu. Tei roto i te ʻutuāfare ʻaʻano o te Atua. Même si peut-être je suis toute seule quelque part, Noa atu paʻi te vau nei atu paʻi. Dieu est avec moi. Tē piʻi ra te Atua iāʻu. Ses anges sont avec moi. Tāna mau merahi tei piʻi iāʻu. Son esprit m'accompagne. Tōna vārua ʻāpeʻe mai. Je suis un enfant de Dieu. E tamariʻi vau nā te Atua. Peut-être j'ai rien, j'ai perdu tout, peut-être un petit slip sur moi. Pēneiaʻe, ʻaore tāʻu ʻahu rahi. Mais je suis couvert de la justice de Christ. Terā rā, ʻua ʻahuhia vau te ʻahu parau. Et toi, si tu ne vois pas ça, E ʻaita paʻi ʻoe i ʻite ra terā. C'est ton problème. ʻO ʻoe te fifi. Moi, je sais par la foi. ʻUa ʻite vau nā te faʻaroʻo. Je suis un enfant de Dieu. Faʻaroʻo i te Atua. Praise God. Haʻamaitaʻi te Atua. Praise God. C'est ça la puissance de l'évangile. Teie te mana o te ʻevaneria. C'est pas une puissance qui te fait rouler par terre, qui parle en langue, qui font n'importe quoi, c'est pas ça. ʻEiaha terā mea e tāmī noa nā raro e. Ça, c'est une déception, c'est une tromperie, ça. Te reira e ʻohipa hape terā e ravehia. La puissance que Dieu veut que son peuple expérimente, Te mana tā te Atua e hinaʻaro ʻia ora tōna nūnaʻa. C'est une puissance qui change le cœur, Terā e mana o te taui te ʻāʻau. Change le caractère, Taui tō tātou huru. Qui te fait refléter le caractère de Dieu. E te haʻaputa te huru o te Atua i roto iā ʻoe. En ayant le fruit de l'esprit. E roaʻa te hotu o te Vārua. C'est cette puissance-là qui me permet de se maîtriser. E nā terā mana e tauturu iāʻu i te tāpeʻaraʻa iāʻu. Lorsque les gens apportent tous ces viandes devant moi, Haʻapaʻo nei terā mau taʻata. Tous ces pizzas tahitiens. ʻO te mau pizza nei. Hein ? Et finalement, qu'est-ce que je fais, pasteur ? Je ne sais pas comment faire. E ʻorometua, ʻaita vau i ʻite nāhea rā teie nei. T'es un enfant de Dieu. E tamariʻi ʻoe nā te Atua. Jésus est avec toi. Ietu tō pīhaʻi iho iāʻu. Et c'est ça ce que Jésus va dire avec cette femme. E terā tā Ietu i parau i terā vahine. Elle méritait la mort et elle a péché contre Dieu. Vous vous rappelez cette femme ? E te parau mau, ʻua hara ʻōna i mua i te Atua, e ʻere ānei? C'était une adultère. E vahine faʻaturi. Et Jésus, après l'avoir pardonnée, Muri mai rā tō Ietu faʻaʻoreraʻa i tāna hara. Va et ne pèche plus. ʻA haere, ʻeiaha e hara faʻahou. Tu peux le faire. Nehenehe ʻoe e rave atu. Non pas à travers toi-même. ʻEiaha nā roto noa iā ʻoe. T'as essayé à plusieurs reprises. E hia taime tō ʻoe tāmataraʻa. Ça n'a pas marché. ʻAita i haere. Mais là, ça va marcher. I ʻō rā e haere. Parce que je suis dans ta vie. Nō te mea tei roto vau teie nei i tō ʻoe oraraʻa. Est-ce qu'on peut dire amen ? On n'est plus toute seule. ʻAita ʻoe e. C'est pour cela un enfant de Dieu ne devrait pas être peureux. Nō reira, ʻeiaha tātou e mataʻu e riʻariʻa hoʻi mā. Faut pas. ʻEiaha roa atu tātou e mataʻu. On ne devrait pas se glorifier non plus. ʻEiaha atoʻa tātou e faʻatiatia ia tātou. Non, il y a des faux christianistes qu'on voit aujourd'hui, les gens qui sautent, qui pilent, on n'est pas en train de dire ça ici. E ʻaita tātou e parau i terā parau, ʻauʻauaraʻa, e parauraʻa, e tei roto pū te Atua ia tātou. Non, on n'a pas besoin de faire des cinémas. ʻAita tātou e rave i te cinéma. Dieu cherche pas des cinémas. ʻAita te Atua e ʻimi ra terā mau mea. Non, non. ʻAore roa. Dieu cherche ce cœur qui a son Christ en lui. ʻImi ra te Atua terā ʻāʻau, ʻo tē hinaʻaro ra iāna. 8, je suis en relation avec Jésus spirituellement, vivant en lui. Tē ʻati atoʻa ia Ietu Metia i te pae vārua, mea ora vau i roto iāna. Le sermon que vous ne pouvez pas rater, c'est demain soir. Te aoraʻa ʻeiaha ʻoutou e maʻiri ānānahi pō. Je dis cela de tout mon cœur. Nā tōʻu ʻāʻau pāʻatoʻa tē parau ra vau ia tātou. Je dis cela de tout mon cœur. Nā tōʻu ʻāʻau atoʻa. Demain, je vais traiter sur ça. Ananahi pō, e tuatāpapa tātou i terā. Qu'est-ce qui se passe ? Parce qu'il y a un que je vais, ah, c'est déjà là-dessus, je vais couper ça parce que demain c'est le sermon. Ça vient là, mais je vais essayer d'aller un peu plus vite parce que c'est le message de tout. C'est ma vie, ça, demain. Tōʻu terā oraraʻa i roto i terā tumu parau nō ananahi pō. D'ailleurs, est-ce qu'il y a quelqu'un qui a le fichier là ? Peut me donner l'invitation ? Je vais vous dire. Nehenehe e faʻaʻite atu ia tātou. Il y a personne qui a l'invitation ? E aha terā? Tei hea te parau tītauraʻa? Non ? Terā tumu parau, ā? Demain, quel est le titre de demain soir ? E aha te upoʻo parau, te tumu parau nō ananahi? There you go. Thank you. Voilà, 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 voilà. Demain soir, pasteur. Voilà, oui. There we go. Oui. La tragédie Aïe. Aïe, aïe, aïe. d'être chrétien ou adventiste sans être réellement converti. Demain, vous ne pouvez pas rater. C'est chaud, ça, comme dit pasteur. Je vais traiter comment vraiment démarrer cette nouvelle vie. Nāhea tātou e haʻamata ʻāpī mau ā. Neuvième, j'ai reçu le don de la vie éternelle. ʻUa fāriʻi vau te ō o te ora mure ʻore. Est-ce que vous savez ça, mes frères et mes sœurs ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou i terā parau ʻāpī? On n'a pas besoin d'attendre que Jésus vienne dans les nuées ʻAita tātou e tiʻa ʻia fā mai Ietu nā niʻa i te ata. pour expérimenter la vie éternelle. Nō te oraraʻa i te ora mure ʻore. Ça démarre aujourd'hui même. E haʻamata te reira i hinaʻaro i teie mahana. Car celui qui a le Fils a la vie. Tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra te ora. D'ailleurs, je vous avais posé la question. E ʻua ui na vau. Je vous avais demandé de mémoriser ce texte, 1 Jean chapitre 5, le verset 11 à 13. E Ioane 1 pene 5, ʻīrava 11, 13. Qui peut mémoriser et lire ça par cœur ? Nā vai e nehenehe e taiʻo mai, e tāmau ʻāʻau i terā ʻīrava? Là, voilà, le micro est ici pour vous. Qui peut lire ça par cœur ? Ne regarde pas dans votre Bible, là. Ah, là, vous parlez en langue, je comprends rien. Qui veut essayer ? Levons la main. Les Tahitiens sont des gens vraiment solides. 1 Jean chapitre 5, le verset 11 à 13. C'est maintenant que vous êtes en train d'apprendre maintenant. C'est trop tard. OK, Jimmy. Jimmy n'était pas là depuis vendredi, mais ça nous fait... Ah, c'est pas bon, ça. Et voici ce témoignage, c'est que Dieu nous a donné la vie. Et voici ce témoignage, c'est que Dieu nous a donné la vie. Yes. Et cette vie est en Christ. Yes. Celui qui a le Fils a la vie. Celui qui n'a pas le Fils n'a pas la vie. Amen. Je vous ai écrit le verset 13, qui veut dire, merci mon frère. C'est incroyable ça. Est-ce qu'on peut dire amen ? Mais vous, vous aussi, vous devrez aller apprendre quand même. Et puis le verset 13 nous dit quoi ? Je vous ai écrit ces choses, vous qui croyez dans le nom de Dieu, afin que vous sachiez que vous avez la vie éternelle. Est-ce que Dieu veut qu'on sache qu'on a la vie éternelle ? Hinaʻaro te Atua ʻia ʻite tātou ē, e roaʻa ia tātou te ora mure ʻore. Dieu veut qu'on sache. Hinaʻaro te Atua ʻia ʻite tātou. Et comment savoir ? Nāhea paʻi ʻia ʻite? Celui qui a le Fils. Tei iāna ra te Tamaiti. Donc si ce soir vous rentrez chez vous E hoʻi ʻoutou i te fare teie pō. avec le Fils en vous, il faut le recevoir. E tei roto te Tamaiti ia ʻoutou. Vous avez la vie éternelle. ʻUa roaʻa ia ʻoutou te ora mure ʻore. Est-ce qu'on peut dire amen ? Et puis, je suis rempli du Saint-Esprit et je peux discerner les choses spirituelles maintenant. E ʻua ʻī au te Vārua Maitaʻi, e ʻite au te hiʻo o te mau mea vārua hōroʻahia mai te Atua. Le problème avec beaucoup de chrétiens, Te fifi rahi, rave rahi mau Teretetiano. lorsqu'il s'agit du manque de discernement, E ʻia ʻite anaʻe, ʻite ai te hiʻo. c'est parce qu'ils n'ont pas le Saint-Esprit. I te mea ʻaore te Vārua Maitaʻi i roto ia rātou. Le discernement n'est pas basé sur votre puissance intellectuelle. ʻAita te reira ʻohipa e niuhia i tō ʻoutou ʻite māramarama roro. Ça dépend sur la présence du Saint-Esprit en vous. Tei niʻa iho rā te pārahiraʻa mai te Vārua Maitaʻi i roto ia ʻoe. C'est pour cela le christianisme est divisé ce soir. Nō reira te nūnaʻa Teretetiano ʻāmaha teie pō. Vous pouvez imaginer, il y a seulement une Bible. Hōʻē anaʻe hoʻi Pīpīria. Un Dieu. Hōʻē anaʻe hoʻi Atua. Mais 4400 et quelques religions dans le christianisme. E 4400 tiʻahapa e faʻaroʻo Teretetiano e vai nei. Et tout le monde dit, il suit la Bible. Pauroa e parau nei tē peʻe nei mātou te Pīpīria. Pourquoi ces quantités de divisions ? Nō te aha terā rahiraʻa ʻĒtārētia? Le problème n'est pas avec Dieu. E ʻere te pae te Atua te fifi. Le problème est avec le cœur. Te fifi tei roto i te ʻāʻau. Beaucoup des gens sont en train d'étudier la Bible de Dieu sans Dieu, sans l'Esprit Saint. Mea rahi te tuatāpapa nei te Pīpīria, ʻaore rā i anihia e te Vārua Maitaʻi. Ce livre qu'on appelle la parole de Dieu, mes frères et mes sœurs, Teie nei puta o tē parauhia te Pīpīria. devrait être étudié avec toute humilité. ʻIa au ʻia tuatāpapahia i te ʻāʻau haehaʻa. Lorsqu'on vient vers ce livre, ʻIa haere mai tātou i pīhaʻi iho i teie puta nei. il faut qu'on met tous nos preconceived ideas, nos idées que nous avons eues auparavant au sujet. Préconçues. Pauroa terā mau manaʻo, ʻo tei hāmanihia ia tātou, haʻapae atu i terā mau manaʻo. Il faut mettre tout de côté. E haʻapae pauroa i te reira mau manaʻo. Tout ce que nos pasteurs, nos prêtres, nos anciens, nos parents ont dit. Pauroa tō tātou mau metua nei, tiaʻi nei, tahuʻa nei, parau mai ia tātou. Mettre de côté. Tuʻu mai terā i ʻō. Vous savez pourquoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha te tumu? Parce que l'être humain est né dans le péché. Nō te mea, te taʻata hara, ʻua fānauhia i roto i te hara. Donc c'est naturel pour que l'être humain dit n'importe quoi. Te mea, e hape atoʻa te taʻata ʻia parau nā ʻōna i tāna mau parau. L'être humain est né ignorant de Dieu. E pōiri tōna i te Atua, tōna fānauraʻahia. C'est pour cela, lorsqu'on approche ce livre, Nō reira, e faʻafātata ana tātou i teie nei puta. il faut l'approcher avec l'humilité. Faʻafātata tātou iāna ma te haehaʻa. Et plaidons à Dieu, Seigneur, donne-moi ton Esprit Saint. Ma te piʻiraʻa i te Atua, e tauturu mai te Vārua Maitaʻi. Afin de pouvoir bien interpréter la parole de Dieu. ʻIa nehenehe ʻia māramarama maitaʻi, ʻia taʻa maitaʻi teie nei parau. Sinon, nous allons faire que la Bible dit n'importe ce qu'on veut qu'il dit. ʻAita anaʻe nā tātou hinaʻaro ra ʻia parau te Pīpīria mai tā tātou e manaʻo ra e parau. Lorsqu'un homme est né de nouveau, ʻIa fānau ʻāpīhia te hōʻē. il a le Saint-Esprit en lui. Tei roto te Vārua Maitaʻi iāna ʻia paraparau. Pour tous ceux qui ont reçu le Christ, Rātou pāʻatoʻa tei fāriʻi i te Mesia. vous avez un mesure, on dit, un mesure de l'Esprit Saint en vous. Tē vai ra te hōʻē faito o te Vārua Maitaʻi i roto ia ʻoutou. Maintenant, ça dépend ce que vous allez faire avec l'Esprit Saint. Teie nei te huru tā ʻoutou faʻaʻohiparaʻa teie nei i taua Vārua Maitaʻi ra. Le temps nous presse. Je suis un participant de la nature divine et j'ai le pouvoir d'obéir à Dieu et de vivre pour sa gloire. E tiʻa au nō te nātura o te Atua ra, e mana teie i roto i te auraroraʻa i te Atua. La Bible nous dit, comme sa divine puissance nous a donné ce qui contribue à la vie et la piété. E mai terā mana Atua ʻo tei hōroʻahia mai, ʻo tei tauturu mai i te ora, e te paieti atoʻa. Lequel nous assure de sa partie les plus grandes et les plus précieuses promesses. E ʻo tei hōroʻa mai ia tātou nei te mau mea hau atoʻa, e te faufaʻa ra te parau fafauhia mai. Afin que par elles vous deveniez participants de la nature divine. ʻIa nehenehe nā roto atu iāna, e tiʻa mai ʻoutou i roto i te nātura Atua e vai nei. En fuyant la corruption E mā te haʻapaeraʻa ia ʻoutou i te ʻino ra. qui existe dans le monde par la convoitise. E ʻo tē vai nei i roto i teie nei ao nā roto i tōna ra mau nounou. Demain, on va parler là-dessus. E ʻua hiti mai tātou i te parau. Dieu va mettre quelque chose en nous. E tuʻu mai te Atua i te tahi mea i roto ia tātou. I tō tātou fānau ʻāpī. Et c'est ça notre plus grand besoin. E teie tō tātou hinaʻaro rahi roa. Voilà, c'est ça ce que je disais. Et le dernier. E te mea hopeʻa roa. J'ai la paix de Dieu, la joie du salut et l'amour de Dieu qui contrôle mon cœur. ʻUa roaʻa iāʻu te hau o te Atua, te ʻoaʻoa o te ora, e te here o te Atua, ʻo tei raʻatira tōʻu mau faʻaʻau. Je n'ai plus la crainte maintenant. ʻAita atu ra vau e taiā faʻahou i teie nei. Je n'ai plus la peur maintenant. ʻAita vau e riʻariʻa faʻahou i teie nei. Est-ce que vous me suivez ? Tē pēhea mai ra ʻoutou? La parole de Dieu nous dit ceci. Tē parau mai ra te parau a te Atua. Étant donc justifiés par la foi, ʻIa haʻaparau-tiʻa-hia teie nei vau e nā roto i te faʻaroʻo. Nous avons la paix avec Dieu. ʻUa roaʻa ia tātou te hau i te Atua ra. Par notre Seigneur Jésus. I tō tātou ra Fatu here Ietu Metia. À qui nous devons d'avoir eu par la foi accès à cette grâce. E nā roto iāna e fānaʻo ai tātou i te ʻite i taua aroha ra. Dans laquelle nous demeurions fermes et nous glorifions. E ʻo tō tātou mau maitaʻi, ʻo tā tātou nei e faʻahanahana nei. Dans l'espérance de la gloire de Dieu. I roto i te faʻaroʻo o te hanahana o te Atua. Or, l'espérance ne trompe point. ʻAore hoʻi te reira tīaʻiraʻa e hape mai. Parce que l'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit qui nous a été donné. I te mea niniʻihia mai te aroha o te Atua i tō tātou mau ʻāʻau nā roto i te Vārua Maitaʻi. Mes frères et mes sœurs, dans la version originale, I roto i te pāpaʻiraʻa tumu. Le mot ici, Teie taʻo i ʻō nei. C'est joyful. Joyful. La joie. La joie totale. Terā ʻoaʻoa hope roa. Hope. ʻOaʻoa hope roa. Un disciple Hōʻē pipi. Qui est justifié par la foi. ʻO tei māramarama ʻua haʻaparau-tiʻahia ʻōna i tōna faʻaroʻo. C'est quelqu'un qui a la joie du Seigneur. E ʻitehia te ʻoaʻoa i niʻa i tōna hōhoʻa mata. La paix de Dieu. Te hau o te Atua i niʻa iho iāna. Parce que tous les bagages ont été enlevés. Nō te mea pauroa terā mau mea faʻateimaha ra iāna, ʻua tātarahia. Il est libéré. ʻUa tiʻamā. Est-ce que nous sommes libérés ce soir ? ʻUa tiʻamā, faʻatiʻamāhia tātou i teie pō. Est-ce que nous sommes libérés ce soir ? ʻUa haʻamāmāhia tātou i teie pō. C'est ça le don de Dieu. Le salut, c'est le don de Dieu. Terā te taoʻa hōroʻa a te Atua nō tātou. On n'a pas besoin d'essayer de... Non, viens à lui comme tel que nous sommes. Haere mai tātou iāna ra i roto i tō tātou faito, tō tātou huru. Mon écrivain dit ceci. Tē parau ra teie nei taʻata pāpaʻi puta. Je suis un pécheur et il est mort sur la croix du Calvaire pour me sauver. Je ne dois pas rester un instant de plus sans être sauvé. ʻAore vau e hinaʻaro e faʻaea noa hōʻē taime hau atu ā, mā te ʻore vau e faʻaorahia. C'est-à-dire, je peux être sauvé maintenant. Te auraʻa, hinaʻaro ra vau e faʻaorahia vau i teie nei. Je peux rentrer chez moi sauvé. Hinaʻaro vau e hoʻi i te fare mau faʻaorahia. Par grâce. Il est mort et ressuscité pour ma justification. I pohe na e ʻua tiʻa faʻahou mai nō tōʻu nei haʻaparotiraʻa. Et il me sauvera lorsqu'il revient. E nāna e faʻaora iāʻu ʻia hoʻi mai ʻoia. C'est ça ce qu'il dit ? Terā tāna e parau ra. Il me sauvera quand ? Āfea? Maintenant. I teie rā hoʻi taime ʻua faʻaora mai. Je peux rentrer chez moi libéré. Nehenehe vau e hoʻi i te fare ʻua faʻaorahia vau. J'accepte le pardon qu'il m'a promis. Fāriʻi vau i terā faʻaʻoreraʻa mai ʻōna i tāna hara, mea pāpū te reira. À quel point que ce message est tellement important. Auē te rahi te faufaʻa teie nei parau poro ē. Il y avait des gens qui avaient posé la question à Sœur White. Te tahi mau taʻata tei ui iā White vahine. Plusieurs m'ont écrit, m'ont demandé si le message de justification par la foi est le message du troisième ange. E terā parau, nā parau poro o nā merahi e toru tā tātou i ʻite. Et j'ai répondu, E ʻua pāhono atu ra vau iāna. C'est le message du troisième ange en vérité. Te parau poro o te toru o te merahi, i te parau mau. C'est pour cela que je ne fais pas des excuses au sujet de ce sermon que je prêche. ʻAita vau e faʻaʻohipa te mau ʻōtoheraʻa e faʻahiti vau i teie nei. C'est la fondation, c'est la base de l'adventisme. Te niu terā o te Atevenite. C'est la base du christianisme. Te niu terā o te faʻaroʻo teretetiāno. Ça devrait être la base de votre vie. E au te reira e riro ei niu o tō tātou oraraʻa. Parce que sans Jésus, ʻAore nei Ietu. Il n'y a pas de salut. ʻAore atoʻa e fānaʻo. La justification par la foi, je lis ça directement. La justification par la foi est la façon dont Dieu sauve les pécheurs, sa façon de les convaincre de leur culpabilité, de leur condamnation et de leur condition de perdants et d'irrécupérables. C'est aussi la façon dont Dieu annule leur culpabilité, les délivre de la condamnation de sa loi divine et leur donne une position nouvelle et juste devant lui et sa sainte loi. La justification par la foi est la manière dont Dieu transforme des hommes et des femmes faibles, pécheurs et vaincus en chrétiens forts, justes et victorieux. Est-ce qu'on peut dire amen ? Gloire à Dieu. Faʻateiteihia te Atua. Le sacrifice de Christ en tant qu'expiation du péché est la grande vérité autour de laquelle se regroupent toutes les autres vérités. Pour être comprise et appréciée à sa juste valeur, chaque vérité de la parole de Dieu, de la Genèse à l'Apocalypse, doit être étudiée à la lumière qui jaillit de la croix du Calvaire. Je vous présente le grand symbole de la miséricorde et de la régénération, du salut et de la rédemption, le Fils de Dieu élevé sur la croix. Cela doit être le fondement de tous les discours de nos missionnaires. Wow. Si on prêche le message du sabbat ʻIa porohia te haʻapiʻiraʻa nō te tāpati. Sans Jésus-Christ au centre, ʻAore te Metia i rōpū te tāpati. C'est le légalisme. Haʻapaʻo ture noa te reira. C'est le salut par les œuvres. Te ora nā roto i te ʻohipa. Parce que nous sommes sauvés non pas en gardant les lois, ʻAita tātou e faʻaorahia i tō tātou haʻapaʻoraʻa i te ture. En gardant le sabbat. Mā te haʻapaʻoraʻa i te tāpati. Mais c'est en Christ que nous sommes sauvés. I roto nei te Metia tātou e ora. Mais gloire à Dieu. Hanahana i te Atua. Lorsque le Christ rentre dans ma vie, ʻIa tomo mai te Metia i roto i tōʻu oraraʻa. Je l'aime tellement. Nō te rahi tōʻu here iāna. Et j'aimerais garder ses commandements. Hinaʻaro vau e auraro i tāna mau ture. J'aimerais garder ses lois. Hinaʻaro e haʻapaʻo i tāna mau ture. L'obéissance devient le fruit du salut. ʻUa riro te auraroraʻa e hotu nō tōʻu ʻoaʻoa, māuruuru iāna. Est-ce qu'on peut dire amen ? J'aimerais lire une dernière citation avec vous avant que je vous laisse partir. Taiʻo vau i te faʻahitiraʻa hopeʻa ʻo poni atu ai tātou. De tous ceux qui se disent chrétiens, Nō rātou ʻo tē parau ra e mau Teretetiano rātou. Les adventistes du septième jour devraient être les premiers à élever le Christ devant le monde. Te mau Adventiste mahana hitu, rātou mātāmua roa te au ʻia faʻateitei. Est-ce qu'on peut dire amen ? Les adventistes. Te mau Adventiste. Élever qui ? Pas le sabbat premier. Faʻateitei ia vai ? Pas la nourriture. ʻO vai nā mua ? Tout ça, c'est important. Pauroa terā mea faufaʻa. Mais c'est le Christ. Te Metia rā nā mua. La proclamation du message du troisième ange appelle la présentation de la vérité du sabbat. Oui. Parau mau, nā parau o te merahi toru te faʻahiti ra parau nō te tāpati. Cette vérité ainsi que d'autres incluses dans le message doit être proclamée. Terā parau mau, ʻia au ʻōna ʻia faʻaʻitehia, parau mau te reira. Nous devrons prêcher sur le sabbat. ʻIa au tātou ʻia faʻaʻite te parau nō te tāpati. Mais le grand centre d'attraction, terā te vāhi tūtunuraʻa nō tātou. Le Christ Jésus, te Metia ʻo Ietu. Ne doit pas être laissé de côté. ʻEiaha te reira e tuʻuhia i te hiti. C'est à la croix du Christ que la miséricorde et la vérité se rencontrent, que la justice et la paix s'embrassent. I te tātauro o Ietu e fārerei ai te aroha e te parau mau, i reira rātou e fārerei ʻāmui ai. Par l'amour de Dieu. Bon, par l'amour de Dieu. Nā roto i te aroha o te Atua. Les trésors de la grâce du Christ ont été mis à la disposition de l'Église et du monde. Te mau maitaʻi rahi o te aroha o te Metia, ʻua tuʻuhia mai ē, nō te ʻĒtārētia, e nō te ao nei. Quel amour merveilleux, insondable, Auē aroha rahi faʻahiahia ē. Qui a conduit le Christ à mourir pour nous alors que nous étions encore pécheurs. ʻO tei tūraʻi i te Metia ʻia pohe nō tātou, e vai hara noa ra tātou. Est-ce qu'il y a une personne qui veut se mettre debout ? Tē vai ra hōʻē ʻo tē hinaʻaro ʻia tiʻa mai. Dis, pasteur, j'aimerais donner ma vie à Jésus. E ʻorometua, hinaʻaro vau e hōroʻa iāʻu nō Ietu. Parce que j'ai compris, il m'a donné sa vie. Māramarama vau teie nei, ʻua hōroʻa ʻōna iāna nōʻu. J'aimerais rentrer à la maison avec le Christ dans mon cœur. Hinaʻaro hoʻi i te fare i te Ietu i roto iāʻu. Nous allons chanter ce chant, Entre tes mains j'abandonne. Hīmene tātou teie nei reo hīmene. Un verset seulement et puis on rentre. Muri mai hoʻi atu ai tātou. Ne se met pas debout parce que les autres se mettent debout. Mettons-nous debout parce que le Christ nous appelle à rentrer à la maison avec lui dans notre vie. Entre tes mains, j'abandonne tout, Mes frères et mes sœurs, avant que nous prions, Hou tātou e pure ai. Est-ce qu'il y a des personnes qui n'ont jamais été à la croix ? Tē vai ra ānei te hōʻē ʻo tē ʻore aʻe nei haere i te tātauro? Vous n'avez jamais peut-être goûté cette puissance de l'évangile. Tei ʻore i tāmata i te mana o te Vārua. Oui, vous avez cru dans ce message. ʻUa faʻaroʻo ʻoutou i teie nei parau poro. Mais vous n'avez pas encore expérimenté ʻAita rā ʻoutou i ora atu ra i teie nei ʻevaneria. ce changement de vie Terā tauiraʻa o tō ʻoutou ora. à travers la puissance de l'évangile. Nā roto i te mana o te ʻevaneria. À travers la puissance de cette connaissance que vous avez de Dieu. Nā roto i terā ʻiteraʻa tō ʻoutou nō niʻa iho i te Atua. Si c'est le cas, Mai te peu te reira. donnez votre cœur ce soir. ʻA hōroʻa i tō ʻoe ʻāʻau i teie pō. Dis, Jésus, rentre dans mon cœur. E ʻa parau ia Ietu, ʻa tomo mai i roto i te ʻāʻau. Casse tous ces liens que le diable a mis en nous. Vāvāhi terā mau fifi tā te ʻenemi i tāpeʻapeʻa. Libère-nous. E faʻatiʻa ia ʻoe. Afin que nous soyons libérés. E ʻia faʻaorahia tātou. Pour aller annoncer la bonne nouvelle. Haere e faʻaʻite i teie nei parau ʻoaʻoa. Est-ce que c'est ça votre désir ? Te reira ānei tō tātou hinaʻaro? Prions le Seigneur. Pure tātou i te Atua. Mettons-nous à genoux pour ceux qui peuvent. Pure tātou mai te turi. Tendre Père céleste, Mātou Metua i te raʻi teitei. Merci pour l'évangile de Christ. Māuruuru nō te ʻevaneria a Ietu Metia. Nous te rendons gloire de ce que Jésus a fait. Tē faʻanahonaho nei mātou iā ʻoe nō tā Ietu i rave. En laissant son royaume. I tōna haʻapaeraʻa i tōna ra. En venant vivre ici-bas sur cette terre. Haere tino roa mai i te fenua nei i raro. Un Dieu saint, saint, saint. E Atua moʻa, e moʻa, e te moʻa. Qui vient, qui est venu vivre ʻO tē haere mai e ora i te fenua. Dans un lieu malsain. I te hōʻē vāhi moʻa ʻore. Afin de nous sauver. Nō te faʻaoraraʻa iā mātou. En ayant sur cette croix. I niʻa i teie nei tātauro. Et en prenant nos péchés. Te amoraʻa i tā mātou mau hara. Et de retour en nous donnant sa justice. E faʻahoʻiraʻa mai i niʻa iho iā mātou i tāna parau-tiʻa. Fait que nous puissions rentrer chez nous avec la justice de Jésus. E hoʻi mātou i teie nei pō i tō mātou fare e te parau-tiʻa. Seigneur, inspire chacun d'entre nous ʻA huti mātou i te taʻata iā ʻoe. À prendre la justice de Christ. ʻIa rave i te parau-tiʻa a te Mesia. En renonçant notre propre justice. ʻIa haʻapae i tā mātou iho parau-tiʻa. Car il n'y a rien de bon en nous. Car il n'y a rien de bon en nous. ʻAore ʻohipa maitaʻi i roto iā mātou. Fais-nous sentir cela, fais-nous voir cela, Seigneur. ʻA faʻaʻite ʻoe i te reira iā mātou iho. Aide-nous à arriver à la fin de notre propre justice. Tauturu iā mātou, ʻia tae mātou i te hopeʻaraʻa o tā mātou iho parau-tiʻa. Afin que nous commencions à vivre la justice de Christ. ʻIa nehenehe mātou ʻia ʻōmua i te ora i te parau-tiʻa a te Mesia. Et que les gens puissent voir cela. ʻIa ʻite mai te mau taʻata atoʻa i te reira. Et qu'ils vont dire, ce n'est plus lui qui vit, c'est Christ qui vit en lui. ʻIa parau mai rātou, e ʻere ʻoia faʻahou te ora ra, te Mesia rā te ora. Donne-nous cette expérience authentique. Faʻatiʻa iā mātou ʻia ora i terā oraraʻa parau mau. Des Actes des Apôtres. A te ʻohipa a te mau ʻāpōsetolo. Fais-nous grâce que nous puissions rentrer à la maison sains et saufs. E aroha mai mātou, pāruru iā mātou, ʻia hoʻi mātou i tō mātou mau fare. Et que nous puissions être là demain matin. E ananahi āpōpō, faʻafārerei iā ʻoe mātou. Et continuer à savourer, à dévorer ta parole. E tāmau iā mātou i te taiʻo i tā ʻoe ra parau. Au nom de Jésus, amen. Te iʻoa o Ietu, āmene. Amen. Mes frères et mes sœurs, merci d'avoir été là ce soir. Mau taeaʻe, mau tuahine, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie pō. Nous vous donnons rendez-vous demain matin, pour ceux qui peuvent. Nō rātou tē nehenehe, faʻaitoito mai ananahi. Si vous pouvez venir, ne rate pas demain matin. E ʻeiaha tātou e maʻiri, nō te feiā ʻo tē nehenehe. Tandis que demain soir, c'est le message que je vous ai dit que vous devrez entendre. Ananahi pō rā, hora.